إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O da daxa ke dunkonun cusu kuɲi, o di mama, o di xanta, o di jura. A do terinkandanun cu, a do silaminun cu, o da Alla ɲago di da tangaye, sutura, newoye, yuruwaye, haju jare. A do sabanto Alla ga ni nema. Sere be ga nemandi ya Rabbana, a yi na jidi, be ga nemantana ya Rabbana, a yi na boga kamma. Silami su ga ke ŋiɲe wure gelli baba Adama, a yugumma, a yaxarimma, a leminamma, a xirisimma, a hatanxullimma, a hatanbinnimma. Silami ɲagani ya Rabbana. Andi wutu Alla, kullan taxa batini, an taxa fo kapi golli suro, o da ɲagani nema. Nema be ga maxa, a ɲimme anti wa rahmati wasi'at kulla shay. An nema nda hoho baga, o da mulla maxa Alla sabanto ko an ni nema. O di yetu, i daga kummen noxondi, i ra nta xarini. Alla, an ga na ku nema ganta ho torona ŋa, yalla ŋa ni nema. An ga ni yangan xata ganta na hana, yalla ŋa na yampi maxa, yangan xata ke noxondi. Ma sha Allah, la quwwata illa billah. Silami su ga saxa watten texendi, watti muxunte, watti bangante, ya Rabbana, Alla ga na wattu lagani baraken bagandi. Silami su ga kasonŋa, ya Allah, yalla ŋa ni bagandi kittundi, in cagi katti komponŋa, imanu di habanŋa. Yaxumpinga xoto be, yalla ŋa na niwondi. Lempinga xoto be, arna niwondi. Tambonga da be kaba xenxene, a yi na niwondi. Sere bere menga killimunde, ya Rabbana, an ni suru jofandi. Benu ga jofe, an na gollen pin noxondi, a do kahitin pin do sawrambe. Benu remmun ga xarlanga, ya Rabbana, tuwaxun pomun nahante, yalla ŋa na kiniya, a do tangayen do sutura. Gajanŋu benu ga debu kudi, kanu kudi, jamanu kudi, xabilanu kudi, ya Rabbana, yalla ŋa ni bogo naxa, o n toxo saxe haberemmu, xo ga ni moxo be ganni. Tenkuye ɲampasu, o hadambe. Jamanu ŋa ma tenku, debu ŋa ma tenku, kanu ŋa ma tenku, Alla ga ma xa dema, Alla mbatiye ke me ranta ɲana. O da Alla tiga. Nenki alxamisa, jimini fana, a tampillen do karago. Hijiriya ŋa 1444. A ga gemu le 31 janvier, naam, xampi maxa foyindiya. O ti ke ɲa ni lenki alxamisa jimini hanan tampillen do karago hijiriya ŋa 1444. A ga gemu le 31 janvier 21, 2019. O ga taxu kestiyonu 10 jaabinden kamma. Lenki xallu tampille he tammo wani. O billa ga ro no kestiyonu jaabinden di. O da yampay mundiye ɲa axinun ŋa, fatawa ŋa hama kubito. Kestiyonu gabu, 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 gabulli. Kubito soxle buru, o ɲi xibar ndambo yogono, a di an ga duna biren ke wotu. Anta ɲana xurtu xartando, muɲu maɲaxan palle. Alhamdulillah rabbil alamin. Awa, fo be ga ɲi ga do kale o ga hama fatawa ɲana kubito, Alla daraga da wurgi bakko kamma. Watte heti, fitna heti, hay bane, duna soxla ɲi ta, alhamdulillah rabbil alamin. Jexina tak, a ɲeme. O da yampay munda xayi, an ga na hay fonu xortinton ŋi kestiyonu jaabinde. Wa fani, o ga hillandi be konno. Axi yogo ti yida o muhadara non terinka joguntoro muhadara no ku. Muhadara yogo, i da mugu ŋa da ko nanti, malaikanu be ga Alla maxa, Alla ti malaikanu be ga Alla maxa, nti Alla malaikanu ŋa be, Alla ti i nti haqqatu. Iyo, i ta waɲini xaramoxo ane ne ɲan safe. Bon, nke maxa kuku ɲi won kuma hataji har ni bero yimme o. An ga tu katti yogo ko dasini ho wano Alla gantatu. O da ayan ko nanti, "Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu." Alla ti sere wo sere suntamini teri, i min tirnun kontin pakkento a ganti yimme. Ngella gana hari saha nanti nti malaikanun pakke Alla ti i nti tu. Alla ti i nta malaikanun pakkentu. Nke maxa automatiquement, a ga ɲa fahamu nanti nene ɲan safe. O kun ta tini, seren ta tini Alla nta ke tu. Ho wadi Alla ga nta tu. إن الله بكل شيء عليم. Kuku ɲogonu ku mahari hati, kuku ɲogonu an ga na mugu tan, an na kama lojuru ɲa ragana, nan di xo sere ɲa ni ta, a wa hutuxunu, a ra wa trompene, a ra wa digame konno, a ra wa ɲini Alla ti seren ta tu a ga nti ke, a na ɲi o mungo maxa ti a ga nta Alla, non na xura. Ina, wa o ga sikkandi be konno, alhamdulillah rabbi wa axi, a do gida do jare, Musa Gallu joguntoro. Gallu xoni. An na joguntoro i gonda yaxaran ju kuɲira nga nen lew. Ken ko a ta do xiri Tambacounda, nanti kisimare in care. Matuma len ɲigo ɲaxe ɲani ba, ma len ɲaxare ɲani ba, ma len ɲaxare lemme ɲani ba, ma len ɲigo lemme ɲani. An tuga o axi Musa Gallu, a da kisimare kita, yigo, a ti da toroyi. Alhamdulillah, joguntoro debe noxondi, Murtani gidi maxa. Wona taranga jazakumullahu khaira. Alla ga na xa baraji khairiya. Wa hafida Allahu li mawluda. Sare fo a yi na birandi. Na ɲa silamiya. Ar na ɲa warjaxante. A yi na ɲa tuwana. A yi na ɲa hormaremme. A bire moxo na newondi. A marande na newondi. I kandande ni newondi. A do silaminu lemmunco lew. O da Alla ɲaga lempinga xoto beyi. Ya Rabbana, Alla ga na lempilla ga na newondi. Sere bere munga maxa arni ɲangundi. Ko an ga moxo be munda, yelli ga na mbutte mura, yella an ga na ɲaxelli mun ŋari tiya. A ga nta be maxa yelli Alla ga ni ku Gallu, o da xa nuware, o da xa mama, yelli Alla ga no da xa xanu. An ga dalle men to xora serenga, billahi na kama munda. Sere be ga xa maxa xara ga a toxorana, xa xara meke, an kisimare ke toxorana Musa. Ken nga ba, jazakumullahu khaira. Alla ga no su sirahundi, Alla sirahu mullen ŋure, laxara kota, me xannano nga taxu dingira bey, ya Rabbana arno kahiya. والرابع, nga hina ga tandi be konno, kesiyonu njaabinden gane, hari bi wona ille me simmandini, o ga da muhadara be xibaren ko Dakaron ko, Senegali, a tinto, dimanche riya, insha Allah subhanahu wa ta'ala, 4 heures, 4 heures, kenna, kenyani, rendez-vous ni kenya. Nanti ta 13h30. 13 heures, bon, a joppene 14 heures ɲa, an ga man nan ga daga na 13 heures ɲa ge mundino. O ga da muhadara be ko kenta ha, ken fatawa danginte. Insha Allahu, Alla ga na dunge. Association be go maxa France, a ginge go taxu Dakar. Kuɲanda muhadara mondo maxa. Dimanche ke be garni kundu. Awa gemme février xaso ke 2. Kolobani de ben noxondi. Dakar de ben di Kolobani, ka seri, Samba seri, Jallo ani ba. I toxo ke xoten ni nenen gamma fonne. Xa Kolobani gendarmerie nka ke neti. No ɲani. O de ma konno kentayi. O da kona toxo ke telengondi. O axi Malle Touré France, walla Espagne, adi mojo ɲankandini, o wa Jibrilu Sise, Xarisi, Wawunde, Hayre. O da o jonteringa, muhadara ke xibara gara gana na kona bangandi, Alla gana baraji xeeri. Insha Allah, yugundo ho ho go terinkana, o hajunga xay Kolobani, dimanche ke be garni kundu. A ga xo, association ke me xotte, i da muhadara gana a formé, Faransi noxondi, le 17 février. Axini kuwa na dabarni, o kunta tawene kende, Alla ga na dunge, o kuda xawa katta Mali uttu, insha Allahu taala. Xa xo gara ko moxo be, association ki ge la taxu kota, o da ko nanti association ngollen façon ga be ɲani. A gollen façon ga be ɲani de. Ndin xalisi mbagandi bane. Kenanta association ke dengene. Tonŋu. Digame no xasinu kuwa bo manque nga sugadu kinenga ɲuɲu kiyani. Xa hakkatini yogo warna association ngolle i hajunta xalis, i hajunta soronya. 20 euros sine, c'est quoi ça? Faransi nge maxa 20 euros sinendi. Yogo hate nga na te o sino 10 20 euros an ni kiniya, ina an kartan kina nga ɲeme. Golle moxo ɲeme. Ayi, ke ma wase. O ga na ti conférence na li, association da conférence a formé, i gunda, yaxarunda, walla suda, an ga association key, an ga dan kartan wutu, walla an ga ma wutu, an ga mundan na wutu, tawe. Maxa ti ke di xalle magandiya, inta xa tawene conférence ya, ayi. Maxa ti conférence ya, i ti modi ɲimmen darni, lemunu guwa na dabarni, inta tawene, ayi, maxa ken dabari. A tangi an ga jama ke ke noxo ɲaadi, o ku tawe ba, o ma tawe ba, o tawe o mene, bo, o ŋanniye ŋa no, o duwawunu ŋa no, o kiluncu wa no, kon taki ŋo dina. Donc, muhadara su, o tawe ba, o ma tawe ba, sere su ga association ke noxondi, i go yaxare, o da xa ɲaagati Allah, I ga na conférence mundu nanti association nda taxundi, a ga habari. I ga na me ɲi mundu, benu toxo nga bureau ke di, maxa bayi. Bureau ke taxu ma nan ni kiyayi. Na soro laga ni duran cugandi, yigundo yaxaru, o da xa sugandi, o da xa kullo bureau, xibare ga na ri, o ku wa na koyini me, o da bi laga baka kata hadamaxu ŋa. An ga ken bureau di, maxa ɲa me ɲi su, anta, an ken na halle, anta rini. Walla o ga na di yanqanne ɲanqandi bureau noxondi, nanti xorna me fahamu ke di, maxa ti mi ga ɲillan xilli nanti, awa, o faga ɲa duku de. An moxon koko. Non, an numéro ŋa groupe ŋa. Ke groupe xusa ke ken ɲaxo ille ŋa na kare, an ga wurunu katta ma ɲumme sasinu ŋa ni hay, ma me sasi kurumbari. Bureau ke groupe xa ɲa kundu ɲa. Xibare ga na ri sehebe ga maxa na ko karama nondo no. O da ke xotonde axinu maxa. O ga hila garabi ke ɲa ni, i kunda association i da muhadara na, ko 17 février me jondo Égypte. Sere wo sere ga France ŋi ɲanxoten kamma. Ndan ɲeru ndaga yeke. Muhadara hillandi nga ɲa dingira kebe, me jendo Égypte, muhadara ŋo maxa dono, Cheikh Fade Mange, ado Cheikh Haruna Gakou, i ya na ɲaana ti association ke toxo, o da munda su maxa lew, a su nan tawi, in padari, o yerun xalle moxo. O sage, o na yille, nuwarinde, njofandini katta axinu ŋa, association ke golɲaŋano, i gundo yaxaru, a girnan xenne, sali murinde, me kappen po gabe, Alla ga na ke sura ga da, a ga mijanu hasanatin noxondi. Kayan po maxa uccen darda xonne, muqaddima ke noxondi. O ga kembere keta axinu, o na ri katta question. Question hana be ga yere, يقول إنه سمع أن الرجل إذا جامع زوجته. Ti ke da mugu nanti, serendi kagu ɲaxare nga na yaxun dabari. Kagu ɲaxare ke ga na jimba gandi. Na denge joxendi kudo kine kelli wanki. Kagu ɲaxare ke ga ni kittello ji ke di su. Sada ga yanqini, nanti kenji sobi, ko kenji mexe, mi ga na kenji joxu. Ila hina ken digame a sahantaxuntu. O na tanda jabe, ke digame o tagayenga. Gella ga na i sobe nga na yaxare ke kitte. A ga ni kitten do sobe lo jike, a ga na jike yilla. Wi, yenan kunne jike a bonno, min da joxo. Xa ga na yaxare ke kitten cenne ɲani fofo nte xare kitten ŋa. Mexenta kitten ŋa, sobenta kitten ŋa, nanta mi janaba ɲanki bane. A ga ni kitten lo janaba wanki jini nanti jike sobiya, jike mexe, a wa tagaye. Janaba mexe ɲani xa haytugo nanti ma a wa warini, janaba nte mani xa nan daga me kuɲini. ثبت في الصحيح، annabi kise ga annabi kamma, عند البخاري، نعم، annabi ga tengene ga killende ado Abu Hurairata. I ga tengene, Abu Hurairata ti janaba ɲaɲi ya ken kota, i ma janaba wanki. Annabi gude, i ma janaba ke wanki, masha Allah la quwwata illa billahi. I ga da annabi hacce, gammengo nati i ga da hayna, i sembe, i da annabi gori, ko i da maxa gemu. Hi halle a gari annabi tara a ɲi minna, a ti annabi janaba ɲaɲi ya. Maxanun taxume kamma ndo janaba, a ti subhanallah, إن المؤمن لا ينجس. Abu Hurairata, muminin xa ganta mexene. Ke digame sahante he, hohonta jike, yaxari ŋilisunte, andi kittello jindi, sobenta kitte ke, jike senne ɲani. Yaxare be ga janaba ŋa, janaba ŋa yaxare be, a ma janaba ke wanki, andi kittello jindi, anta hoho torno jike, ma sobe ga na ɲi a kitten ŋa de, a na ni a ga na jillaga na yilla. Naam, na simmati xadi, i ke ga ɲaana moxo be i ga na ɲi, i na i janaba wankini, i ke na xolle ɲengendini a hina, i ni kittu ɲanki tanu sikki. Ya lahuma wara ga na ba, i ni kitte ke do jike di xa kunta. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam. A joni, mbay, fata wa ɲa kamma kundu. Aha. O, naam, o na ta nangani a ho sire, xolle ke ɲengen ni, an nan kittu wanki tanu sikki, ken bire an na ro jin xolle. Wa su'alu thani, question hillandi be ga yere, a ti Alla di ɲa sere yayi, a da fatulli ya siri, yani dinga ɲa. Bawo i wa 125 kilo pesene. Poids be giya, 120 do kilo nu karagi. I gillo yen daga 1 mètre 95. Alla ra ɲa i wa salliji marna. I ga na rage salli fana, i ra wa marna ma la gancara. Bo problème be giya, an ga du sere dinga ɲa, an ga na futiniya. Keta xana yampo maxa, i fallan kambo ku naxa. Futtenga ɲa ga norno ku naxa. I na yiran xase ŋutu, i na I fallan kammo kuna xalla ga i ni wanqi. Ken palle, a na ni salliji ke ma bono. I ga di fallan kammo kuna ga ɲanqi wo. Ken ga ho torono salliji ke ba. I salliji bonno wa ba. Aljawab. Na tanda jaabe. لا يضر ذلك بالوضوء إن لم يمس العورة. Ken nta ho torono salliji. Hari sere ga na kati falle. A ga ni falle meme. Alawra falle a ga na meme. Salliji nta bonno. Ko a ga majhabi ke di moxo be. Sere ga na kati kane. Salliji bonno ke ɲa. Igo. A ga na kati seraxu ŋa, i ga xu ŋa. A salliji rage halle. Har ke ɲi me soxiye ŋa. Ko hugara kare be jitandi, salliji bonno. A ga na kati sera, i ga xulla ga na meme. Ŋuno kamma heti, a salliji bonno. Yaxare, a ga ni yaxaraxu meme. Majhabi ke digamun da ga ma digamun da xati. Yogo ɲi ti salliji bono a na hilla. Yogo ɲi ti ay salliji ma bono xida xanu. An jage salliji. Yogo ɲi ti salliji nta bonno pew ho honde. Yogo ɲi ti gella kitte ŋaro yaxaraxu ke di su salliji bono. Gella gamaro salliji ma bono. Xa igo yaxare. A salliji rage halle. A ga na kati halle yayi, halle banŋe. Duburi ke. Ken nta ho torono salliji ŋa. Naam, sage a wattini igo ke ti xadi, إنه عقد على امرأة ونوى a ti, an ga na ni ma yaxi, ke be ga question posé kunu, i da yaxare tamma raga. I ma da mi wari, i ba da mi wari. Xida ke ya ŋanniya, i da yaxare tamma raga. Fonne si daga ro tayi, i da ke ya ŋanniya, Alla ga ni wara jaxa lemmu, nanti wa soro filli mi ga na kun toxora i birantaxu ke. Xaranmoxo Maliki, o majhabi ngume ke, yarhamuhullah. A do o ku, xaran Maliki toxorande, a do Ali Jagana toxorande, i da ku anniya. Ken na ɲo tuwaxun. Boy do xanu ti Alla, aljawab. O na tada, نسأل الله لك أن يحبك كما أحببتنا فيه. O da Alla ɲaagana yella Alla ga na an xanu, xo an ga do xanu ti Alla yi moxo be. Imamuna Maliki, an do ke marigi mukiye yimme. An di ngengi mukiye. Mbada ma ŋari, ambada mi ŋari. Xawa nga do xanu ti Alla, o da Alla ɲaaga jalla fi ulahu. Siri wo siri ga do xanu ti Alla. O xa ga da siri su xanu ti Alla. Yelli Alla ga no da ga su xanu foro baka imbe no taxundi, me xa nanu ncirahu be ga Alla maxa, i ga nta futten kosini alxiyaman kota. An ga da yaxare kibe mundu arna ɲa ɲaxe. Na yaxun, na royen ne wondi. Na xanu yera xa na xa do jida. Na xa wari jaxa le mbarakindoyi. An ga da kebe anniya o toxorande ke. Ya Rabbana, hi bure he, hi sire ɲani an ga da anniya. Yelli Alla ga nande ma ke anniyan timme. An na xaranmoxo Maliki toxora, an no xa toxora. An ga no toxora bire be, o na Alla ɲaaga, an ga na leme be toxora xaran Malikiya. Yella ga na ro xaran Malikiya. Yella ga na an ga kebe toxora ni ngeyi. Yella ga na hasi ngeyi ho hodi. Nke ken toxo ke ɲa yi tan. Xa xaranmoxo Maliki de, yella lemme ke ga na ɲa xo ken moxo. والسؤال الثالث. Ke so sikkandi be ga yere. جامع امرأته في نوبة الأخرى. I kagu ɲaxare ɲanda yaxun dabari. Banen kota. Kebe kota nga ni, kebe kota nga ni, ken na farla ɲa. I ke xa tambiye ŋiya. Taxundi toro. Kita, masha Allah, wala quwwata illa billah. I do ke bane ya masala nga ta, ke mbire ma, ke bugu de be ɲani walla ma ano suta, anta ka ke ken noxondi. Alla watu a kota fe. Kebe kota nga ni watu haraga nari, i ranta ya hutu barni. Bawa maseno, a kite nga jindi. I do ke bane, i da ya hunda bari. I watu kat nan ta kota he. Xa xubi tampi, kota gume ke ntayere, hara ga nari, a tuko nan jama wa ya sidi, a boga daga haju ya ta deben. Hara ga nari ya, i ranta ya gunyana. I ke xa tampi, i do ke bane ya hunda bari. Sasa i watu ke nanti golle magum. I nimisi tuube kata Alla. Ya Allahumma wajibin dengi ya ba. I na ko yaxare ke da. Nanti an baka tokole. Uri anya kotan. Vraiment i tampi. I tampi, i dan kapalle mage. Wala ya gundangi. Nanna ya mpo maxa. Bawo hobe geli kanu sasa. Aya haqqeni. Haqqi gume nga ma yampi haqqendi. Malla wa yamparani kiya sikambayi. Al jawabu na tan na jabe. Haja ma yajuzu. Walaysa adlan. Ken talagana. Bo tolongon ta xufe. Yaxare kebe kota nga ni hara ga na a ga jinni, fal yawmu yawmuha. Aya foni kota. Amma duruwa kotan kinni ke bi hujjati nanti a kenna farla ɲa. A ga ni yaxare ke ga na woti hara ga nta xa yaxu debarni. Ken ke ŋa fahamini. Walla ga na ni an da n kagu ɲaxaru ŋa na taxu. Bo kota ken ya haqqe. An di ga na ko na gemunde. Ha, sasa ke, xorta me fahamu. Alla watu birenu kundu, yogora wa ɲini farlandi, a na ɲa kotanni. Bon, i wa tampini buru. Sasa, xorona me fahamu, sere be inta sere fayini, xa xorona xullen ko me da. Sere be kota ŋa na ɲi, an ga na ɲi farlandi. I ra wa kiɲini an kapalle manŋa. An di ga na ke gemundi, ga na dunŋa maxa. Problème suntay. Xa ke bane ke, masha Allah, wala quwwata illa billah. Awa farlandi, d'accord. Awa ti nanti ya kotan kenni. Nan daga kotan ŋuyi ke banŋe. Ndaro wuye mene. Mbayi do tiga xuse ke haqqe mbane ya. An baga da sembe ke be kini ke kundu. Ke xari mbane ya fon. Ama fam. Bon, kimbire ke ta, masha Allah, wala quwwata illa billahi. An daga nan an ga ke moxo dabaran. Bon, a ya hori kota. I su ga na gemandi. Ken ken i su wa kota, i su wa haqqen. Wa saniya. Nga hilandi be ko nanna. Ama jare, nanti manga na yelle ken gonno ko yaxare ke dangani. Ayi, a gen bamu nana soku ɲa saga imbe noxon. Na ho wara yaxe dane taga heti. Mani foni serendo yaxare ŋa na jeni. Serendo yaxare ɲaxinte ŋa na jeni. Est-ce que o sini forcé ma ga daga ko yaxare ke kina da? Nanti i wa an pakka toxore i ke de, i da n kagu ɲaxare ɲi dome. Bone be ga na bo kende ay mella dabari. Ke ga hay ko ken moxo. An ta tagana an, ama jare an ɲa ɲille ken konno kenda kudo. O ga kanna bonen na maxa ɲana fitna la kentexe. An na fam. Wa thaniya. Nga hillandi be konno, walla nga sikkandi be konno nda. Ama ɲi dagana, ama xawa yaxare ke ga dungene kine maxa do ke battenŋa. Bo kudo yaxaru kunta moxo. Igo n ken toxonni, igo yaxaren toxo yaxare. Igo ŋa na hari hawuje moxo moxo, igo n ken na yo hawujene. Xirisundo, sere silundo, xaramoxonundo, kallunundo, gidanundo, habatugunundo, kawunundo, ni hakkito. Kalu woro hu wa ku maxalo. An na mugule. Igo na yo hawujene, yaxun ga na hama yaxunŋa, hanke ɲaxare ke, anke maxawa, an kina batta, a da na yaxun dabari, an te nen kotandi. Bawo Alla kuteye ɲani, jambaye ɲani, fayiye ɲani. A ga la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ama ga wa sere ga tage ho bata taga ndanan kutanden kamma. Ama famo. Ame tana ga na mun dam maxa maxa dunya. Wa thalitha. Nga sikkandi be konno. الأسباب التي تعين المرأة على ترك هذا. Sawu be ga rawa yaxaren ne manan kina ga na mun danga nan di dan na yaxun dabari. An te nen kota hara ga na a kitten ga jiɲani. Sabunu benu ga rawa ne manan la ga balla. Awwalan, yaxare ke na nanti golle haramun te ɲani, Alla kuteye ɲani. Sere maxa sere batu Alla kuteye kamma an ga na ketu bane. Kenan de manan teru ngenan kina da. Antini ay, duroxoto maxi jar, duroxoto kota he. A ɲati Alla yi wara. Duroxoto kan Alla yi, maxa ɲa. Walla yaxare kine ga na pare nanti wa sakkadayi. Farlan noxondi hara tampara tiri nga na sege moxo moxo. Maxa dunga maxa. Wa thani. Illandi, أن تعرف أنها لن ترضى بمثل هذا. Yaxare ke na tu nanti i ken ta dungene i tey ne ke do kine ke na yaxun dabari i kotanŋa. Ebe mani fo nan ke nga dungene an kina na xana yaxun dabari tey mbanen kotanŋa. A ken ta ɲimme ta. An ki harangana nga farla ɲadi. An ki na ran tey ne ke na yaxun dabari an kota an ga dungene. Billa an ta dungene. Man nga dungene an ke na yaxun dabari. Ke bane ko. Wa thalitha. Sabu sikkandi be gande mana. A na tu nanti kine ke ga wakkile i na yaxun dabari moxo be. A ra wi ga jambana ko tayigo. A do kiteren ka i na honne mo ɲonko. Wa rabi'a, sabu naxatandi be ra ga yaxaren de mana, a ra ga balla kinen maxa, ke moxon na me ga na mun na maxa, nanti dana yaxun dabari i tey nen kota, yaxare ke na tu nanti i tey nen ga na ketu. A da fitnan kutu. Fitna ɲa hay bakaru tey ne ke naxa, a yagunuwa, a ra ta jabini yimme, an ga ma molli tey ne ken taxa sakkay ma laxara kota. A ga na xura tey nen da nanti, hep, pop, pop. Yo Alla dandu. Maskita, gullin gullaka khayra wa salam. Maskita alayna. A ga na xura tey nen da kota wo kota. Nanti kina. A di tey mbanen da yaxun dabari i kotanŋa. Butumbi da ga kinni kine ke fonninne. Butumbi ntaxanden cu sakkanken tey ni a kamma. Awa xonnaxu ŋa la xana. Awa maxa gemmi mbalaxu ŋa la xana. An taxa sakkanŋa harabada. Resi mangana ku kahume ku yittu, ku komprimenu, i nan de mana, kine ke ga na kame hoho dambe dabari, Alla ga nta dungene na batu, a ga na yaxun dabari, a na ɲi an tey ne nkota ndi. Wa su'alu rabi'u, ke su naxatandi ɲani ke, yuridu an yuzawwija imra'atan, a ke ga ti da hina yaxare go ya. Yaxare ke yaxinte ɲani. A do kine ɲa gajangunten ni sino sikki. La shay'a baynahuma, ho ho nta do kiinen naxa. Yaxare ya ni, a wa yaxun ŋa, xa do kiinen naxa malinŋo, sino sikki, a wa bakka mana hunayi, fitina ŋa do kiinen naxa. I nta me kamma fayda, kiinen xa bari kaccen bakka i xa. Ya Allahumma, wara gana bay kena ke yaxare mundu ba ala hadhihi al-hala, ke moxo kammana kiine ke kaccen toxay. Ho ho nta xina. An ta kiinen kompe, pakillen menti naxa. Kiinen ti nti kaccen bakka, i nta walla. Ibrahim i nti kaccen bakka. Yaxaren xa ra toxo taxunu gundu ti yimme. Sase ke la hiya, yaxare ke xa la hiya. A daga yina yaxare ke mundu ba. Al-jawabu, na ta na jabi awwalan. In kana az-zawju ya'rifu أنه لن يقدر أن يقوم بشؤون المرأة أو أنهما لن يتفاهما، فالأحسن، بل ربما الواجب حينئذ الطلاق حتى لا يضرها. Yigo su ga na tu nan dalla ntaxa ɲaxen pakkun kinnay. Manga na tu nan tanda ɲaxen la ntaxa me fahamunu. Ken bire wara watini. Kebe gani ho sire, walla ho wajabinte, an ne yaxare ke wara. A ga na fati an nan kaccen bugay. حتى لا يضرها. Kudan na maxa yaxare ke toro, قال تعالى: ولا تمسكوهن ضرارا. Xa maxa mali yaxaru kuyi toran kamma. Yaxare laga jamu, an ga munda, an ga nta munda na mulli ŋara jamu do xeeri, a ni me kita, an xa na me kita. Maxa yaxare laga, ke moxo be kun nan pa konno, ke ga na sa, ke ni toran ɲa. Nan ti nti kaccen bakkay, i ga nta sagandini xa mene. وثانيا, illandi, إن كان الأمر هكذا. An ga da komo be xibare ŋa na i kunduwa. I ran kundu yaxaru ku kori hi bane ya famunu yere, walla nan maxati kora famunu. I woli nun kora famunu, nan maxati kun xa kora famunu. Nan di, i woli nun mala hi demana, walla i mala hi sikino hi mbatte ŋa. Aw ke o kula ɲaxare ŋa maxa. Awa tora nati xadi an tan kaccen bakkay. Nke ta diga do kacinda ndam be yeron kunno. Gella gara yille tankara. Ko kayitunu ngalle tanga. Bo no gonu yogonu wa kenda barni. Ina ra kay kenda bar le tanga. Ana bare gara ke wala har ke nyimme. Gana fokka ngutu. Obligatoire. Ina ya gumba kandiniya. Surtout ken ke a ga na ni silamaxu ɲaxu ke yi, o Soninkara silamaxu ɲaxu ke. Kacce ta ga yaxare ke xanne, y a pas de papier entre toi et elle. I ta ku tana Fatiha ŋutuna ya gunta huttu mbogu. Yaxare lawa ɲina maxa i ken ti kaccen bakkay. O nan na xa ga da i go na burun cagay, hara gemi kaccen bugay, xa kunna xa kaccen bugay. Ken xara sahana kammo, yaxare ŋa taxunu an gen na tantan kaccen bakkay. An ta sagandini, an ta xa munda, ma yaxare ken ta xa munda, walla ma xa kori gemme sohoy. O tuma keta ken toxo kunduwa. Yaxare na xibaren kiɲe soronŋa, i na yigo na burun cagay. Har na buru saganda ke me a ga na yigo ɲagara toro, pakille maxa wa saginay, tuwano yigo no maxa. Ke suni kitana ganto ma, kitano ganto maxa bane. On ta ke di Cheikh. وثالثا, ŋa sikkandi be konno, an ta daga nan ke ɲigo da, an na ke yaxaren dambe mundu لأنها ذات زوج. Bo yaxare ke kine gume ɲani, amma ti ana kine ɲa, amma tana yaxu ɲa i kundu. An daga nan ga muruni de, il faut golle ke anan caxu saxuray. Yaxare ke maxa fahamu nanti ke yigo, a ga mi kaccen bugi ya halle ke ran taxa yaxini toxo kundu. Ken da kan sariya. Yanga tu yigo a ga bange be yaxaru ko di gana bugume, ke tan ken taxa yaxare ke ken xeeri munda. An ga ma kori bono duro, Allah yi kammundi ho jalla wa. Di xibaru kuna Allah maxa. Yaxare su kina gana tinti kaccen bakkay. An coron na yigo na burun caga. Ina hare ngaray. Walla nke ɲaxare imme nanti yigo na sasa na burun bay. Ntan binni ɲimme kita. On taxa gemme ɲonki maxa la hanga. An na burun bay. Yaxare nta toxo taxunti me kundu. A na ni yigo nta walla. Inta gemme. An da yaxini a ra nta walla. Qur'ana ma kelliti. Ken da sariya no xodi. والسؤال الخامس. Keso karagandi ɲani ke. O ti keso karagandi تخاصمت مع ضرتها. Yaxare ɲana ti di te ne ɲanga ja hobe gampuru 20 sine. Kede gadi warame, yaxarin pana keti yaxarin tugun ne ke andi kedi remmun korte. I remmun di haba ganta xa me kuɲini, i te ne ke andi korte. Le ɲaxarin xore fagi maxa wuyunga 30 sine a ma yaxi, i te ne ke andi korte. Yaxare ke, yaxarin pana ɲa hedi gamunu. A da Qur'ana ɲa wutuna a raga nanti wallahi rawi kitten cakka Qur'anan kamma nan kuna, nanti te ne ke andi korte. Bawo dankanaxu ɲani maxa ken kam. Te nen ti ke ma korte. Ken digame lono anta bak. Ma sere surungi rakke lone ado xiri su. Finalement nga ma yaxarin pana ke kine nga xatana baka kandi. Nanta di fitna a di jarab. Kudigandan buy kenta kumu ke. Hara ga na saha nanti ke andan korte geda. Ana ma yi torang. I ke man kuma yigande. I man kuma yille, i man kuma fetu fata de, i man kuma yaxuwa. Ku xalantan binu. Wan ma kinen ga muten ga baka. A da xare mulli ŋa. A da xaren xata baka kan noxondi. A tara xata baka kandiya. Al jawabu na tanda jabe. Mawjunu kun maxa ɲa. I na kanan lay. Ro jinnan xarangano kuna kanan lay. Ke yaxare ga tidi kitten caxu wa danxanaxun kamma. Yaxare ke heti moli ye jinnan xarangana a da mugu sereya. Sereya haga tada ŋani kati yanda ira stagaran payi sere be ga dan dabare ande neɲani. Walla i ga xaranga anji nalli atande neɲani. I maxa ɲe. In cabari. Bornu kun maxa duna wara medi. Maxa yaxunu mbagande. Kuxibaru benu kundi fayi konno kati andan dabari, kati andan korte, a daran maxa kaheɲa, a daran maxa sombiɲa. غالب هذه الأخبار من الجن. Kuxibaru taxanden cuni muku jinnanu ɲayi. وقد قال تعالى في حق الجن. Alla ken xati jinnanun xibaren di, وأكثرهم كاذبون. Jinnanu i suni garandoɲa. Wa ay, بل كلهم, jinna me garanten dari. Jinna na bogotay. O ku sangani karanga. Mo keta. An ke ŋa na ken ŋutu, an ŋa na ken go serda sasa. Kumo jinduro ku jinnan karangano gade yaxu be bagandi a gabe. I gana sumbu be kutu a gabe. Axinu benu ga halla koy mey a gabe. Sere gana kiɲanga. Xara kamma xara moxo be sariya ŋa da ko. Maxa katay ku boya xare ɲani. Adi juma haramin nalle an na xaray a na daga. Modi ya gana ŋa ŋa Qur'ana ɲa sahana ŋa kinnay, an Qur'ana ɲa hanna kina, an ga duwa ŋa da duwa da. O na ko nan da soxiye ŋa kidi. Na Qur'ana duron ɲa hana kini sere an wankay a na mini. Gelli say bonu nge honu tu howay, honu tu honday. Ka ke moxo hede. Ne stagaran pay. Sere be ga da ŋolli. A na ga ka ke di. Tuwana wo tuwana ma mi soxi ke haramu yen. Bo xibaru ŋutini jinnanu ɲa bange. An baga demande mundu jinnanu ɲa. Ado an pay sumpunu ɲa kutunu, an pay kanu ɲa karna. Yaxari gabe, gabe, gabe ɲani yaxu ŋa bono do ke xibari ndambe. I ga xara bange, jinnan xarangano bange, i ti kati anda korte, a daga modi ɲa bange, a di te ama ke wari kundo. Yaxaren pagati, i kere wi kitten jaxa Qur'anan kamanan kuna. Naam. Wa thaniya, wala wa thalithan taxatu. Yo, nga fillandi be ko ma sikkandi be ko no. Nanga ba ke digaye mu ku soronga de. Nanti, an ga na Qur'anan liti, nin kitten jaxa kamma. Nda ke digame wori. Kune, kune ke a tota. Wallahi la kunana. I ga tini ko Qur'ana, la Qur'ana ntakkini. Nta takkindi ke mana. An ga fina takkita ɲimme, masa kenke nga ɲimme. Na Qur'ana takkita ɲin ko la ko, jaxe nga hon takkini moxo be. Masa kenke nga ɲimme. An ga na Qur'ana njini nga la wa takkini. Nta takkindi ke moxo ke me a tugina. Nin kitten caxa kamma. Lawin kitten caxa Qur'ana, mane mana dogo, i na kitten caxa Qur'ana kamma, i na kuna ba. Kiti saxa ke Qur'ana kam, nge sima haye kenya. Lawin kitten caxa Qur'ana kamma na kuna. Nanti wallahi billahi ke xibare kunduwan. Ko na kune ke tallan xorondi, ado Qur'ana gan kallanga. Xanga na Qur'ana ngini ngalla wa takkini. Ke digame wure, ke digame wure. A warabe. Nga hitana be konno. Yaxare ke ga ti dankanaxu ɲani ke maxa nanti teyinne ke andi korte. O na tara dankanaxu nta maxa. Hara ga da mugu kubenu wa dankanaxu nta ku maxa. A xara moxono ku. Dankanaxu ga dankaramoxo maxa, an ke na mugu an xaramoxo, an kayfa an ke laga dankanaxu kita. لأن ذلك من الغيب. Bo se watte ngana ser laga watte kiri moxo. Ku hinda muri moxo. Bo ho be ga ɲa xo korten xibare, ke dabarin xibare. Ken ni himugunte ɲa. Watte gane dogotoro laga walla. Dogotoro nge ngana toxo da forengutu. Wala piriside sanda bari ke watte anay. Dankanaxu ɲani ke. Ka ke ku xalantan binu. Jinnan digamu. Dankanaxu wa kudi. Yaxar ken gana Allah maxa ɲa. Ana tenne ke wara. Alxama xo manen liniya. An ga ma ke wara. An ga amaranga hidi hina. Kinen paga dan kata baka, i kan ɲimme di hina. Do ku jinnan digamu wa. O du walle mo ku da arna sahane ngi da. Ni ku taxura. Yaxare be ga duna noxondi, a ga ma yaxi, ke ɲemene ya. O tuma, i da kuncu korteya. An lemmu nganti kina kuɲini. Lemmi be ga sigi haben kani duna noxondi, kote be ga xollengi. O wa ken paketu. Jama lagare ɲalli, hinu cu an pilin kene lew. Mareye loxo, barake loxo, kanuye loxo, dulle loxo, fakke ngabo, murtiye ngabo, nabure ngabo, hisiren cu loxo. Mexa gemme loxo. Aha, an ya di waca ko an ki, a ki an de ne ki an da an kortere, nan le mun korte, an le mun kori yaxini, kun be ci digamu wa. Sere maxa giri na tuhuman dabari kume hinda mu kamma, surtout hobe ga ko korten kara kafiraxu. Golle he ke. Wa su'alu sabi'u ke as-sadisu, question yorni ba hiya ma zawjiha mundu sab'a sinina. Idi kina na do ngam bunu sino ɲari. Gelli ya gullo haqati da kare itin damunda. Xa i ma sigi da yi, migi yaxindine. I daga ɲigo ke sere sire heti. A ga da digamen ken po siren jaabi a munguwa. Ka hinde, a kitten nan xoto, lemunun fere anta bagandini. A na mugu de. Abada ni kana. Ani ga bana me a daga. I ke ma mundu. I ma ga maxa sina mundu. Est-ce que ke wa mundunu? An ke, i da simman ke ni sere ɲa. Yaxan ke be sere. Xa da kurigamu konnen joppa bire be i ga goliɲa. A ga tini de ma kanna ga hanga i ga bara. A na mugu de. Bon, ken bire keta, masha Allah, wala quwwata illa billahi. I fay kiyati. Ala jawabu na to anda jabe. Gelli gellanga ti bane ga ɲan kinnay anta munda. Kenda koy nanti anta ka kenni go ɲini ga daga ge manca haba. Sere nga na yanga sere munda bane. Jikkunu yogo na gana hari kunda bari xara gemme si hon. A ba nga nde munda. Hara nga na ke ɲa ga jikku sire ɲa kamma, an ke maxa jikku sire nday. Xanu ye kiyani, an dano. Ma famu. Wa thani yanga hilandi be konno, o dalla kumen digamun jabin. Nan tan daragana wolnu kuda ya garen porose ya gindi goyi. A ga nta munda. O da kenko. O da ko nanti, i ga na ken dabari yaxare be, an xawan na xibaren kiɲan ŋollu ɲa i na digamu hindi. A maxa wa nga kuru yi, ma yigo nga dan palla, a nan de nga terranga, bo a na xampay terranga, ndoro nga nan da me, a ɲa de mana bifo nga golni bifo. An ga tampa yini angila ɲamanu ku banu mbe. Bon, ken bire keta, an ga na kuru ke sasa, i dan kini igo nga an da mundo. An kuru, walla an da ko tabane. Bon, an maxa an kambe lo xama jinni, are an pamol gama dunge. Kiɲan pa tugunnu, kiɲan kawunu wa, kiɲe de ben jele suru ngay ken da kari mun na de. Xanga na tinta mun dan kuru. I dan an palla kattay, i dan legi kattay. A dan denge ma terranga. An ga na ti xumbane xumbane an ken taxa ken ɲigo mun da gellan bila ga yaxini an da kowa. O kutini mani. An da lalaxa. O kutini, masha Allah, la quwwata illa billahi. Alli halle terrangani an ga ra ke. Hari kenga hege daro, o ko hege ɲa ko. Bari man nimba. Wa thalitha. Nga sikkandi be konno, ndan ken diga mbata. Hari bin na illa konno, diga mbanen ko june tambasu, tasu do diga nkurumba. Nga tin kaba ku igu yogonuwa, i ga tunanti yaxaren di munda, i ga hinna malli yaxare ke. Surtout ke na de nge terran. Ani me Europe nu moxon do America no downtown, fangana yaxaru ɲan. Ange nga tugo nan di yaxaren ta munda, hay yaxu ke di aro, amaro, to su ɲanda hore si a kanisa rano ɲayi. Kita ken payitini ko sigina de nge terranga, mani tallan kanu, anta bone tuwo. Ke tanu ngana sigi, ngana tammen laga. An ɲimme an kite ɲa faga ɲaxen karna. Hari terraga yaxaren ganta munda, a xanta wala ho ɲankini. An na karatana hay, a xana karatana hay. Yaxaren biyen kutu keme xalisi xore, wi samba gandara a de nge terranga. An xawatu nanti an ta munda. O da wari yaxaru yogonu wa kinanu munda jamu duro, ho ho mani naxa jamu duro, i kiɲa halle Europe nu, Amerique nu, i di kinanu ngaja, yaxulli bugu, kinanu kuri doro mun kiɲi, fonne doro mun gama yere. Surtout ke yaxare be an ga tu kati ken ta munda. Gedi soni ngomma ti an da kummen gugan pingi, an ga na ro ken da wa ɲana maxa xaburan. Arno gi mun sahaba. Wa su'alu as-sabi. Ke so ɲorni ɲa hayyere, kana akhuhu fi safar. A ti gidani a ga ɲi waya siranga. Vraiment a sigi ma xibarunga. A sigi ma na ga hanga da di ma hiji nanga hoho to a sigi ma dangal. Kenyi idan ken gida hagari batti banan toy. Watti xodera katuma ɲaxo a kiɲa kilunga. A da barandi ya kuncu ya lew. Ya renda gama. I gida dan ken to ya haga taxu i ma yi de, ken ya haga di ma hammi de, ni ma hammi, ma ɲaxo a gi ma ga bakka sorondi. I ma ni gida watte ke bane a konno. A ga na tu ana suwari, a na kiɲe du yire menda. Yire men masaha, a ga na tu ana suwari, du yire menda. A ga na jara nana suwari, du yire menda. I ga na hari ma téléphone a tirindi kan xibarenga, a ken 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 taxa ho ho konno ta, i gida dan ke toye bane koti. I ki xa golliɲaŋa karatana i dingira yogo yi, debe yogo yi. Finali ma kite gela sami, i di ma xirinde ɲimme a wara. Bo i ga na xiri da ranta xa me famu. I ga na tini, n xoxo do xori hondiya, a ni gida hillondi. I gida kebe gana alhamdulillah, lenkin pasana. A ro haso ɲi me da alhamdulillah ga ci malla wari. Iyo, i kiyani ga tina saxundo wore, o na duwa. I gida ke da malla wa sahanya, sahanya na. Ala jawabu na to anda jabe. O da Alla ɲaga n gida da Alla ga na sahanya ga da. Jawuye kitte kamma Alla rawa kenda. Yelli Alla ga na hinu jagi mo gonni. An gida ga ni place be. Yelli Alla ga na sahanya ga da. Na saga ken place wa faniya. Nga hilandi be ko na'am sahih. A sahandenni. Lemmu wadi ga na wati sarana nda, sarana maxa, walla i ga na fati, a munguyen xote. Lemmen ga na siganda sigiranga. A walli lemmu yogonu haga maxa gunne ke, lawati ni sarano mbada mati keriti. Awa ha belli nguntu. Kullen dambo paw, kun ga na fati a maxa. Ha, an ga ma molli de, a munguyen xotono. Walla kun ga na toyi, an ga ma molli, an ko siraxu, ho wa takkinay. Xa ga ɲa moxo su, silamin ken na muɲan nan cabari. An nan dungeti Alla kite mumini, tora su ga dan kita, hammi su ga dan kita, gammi su ga dan kita, an ga na sabari, an junubunu mburxene ya. Wa thalitha, nga sikkandi be ko nanda, maxa maxirinde ngara ti kenga, kontina maxilli, na digan ciru kana, an na kilun tallan taxundi, an da famo. Warabiya, nga daga tandi be konno gella gana amma go teri gana torongodi. Xibaru be nura ga ma de mana kudu an kadu sabarni ke xibare kamma. A na hayindi kata Alla ne manu be nu ga maxa. Ne manga be nga ma maxa sa. Ne ma be ga ma maxa. An ke mbare me ɲa an ka hay gol ɲa ngam pay terraɲa. Ne ma ɲa heti ke kundu. Wa thani amma natu hillandi be raga de mana ingatu muɲini kedi. Allahu yasha'u Allahu la ja'alaha marida. Alla gallahi hamma ga toyindiniya kapangida ke. An ga ti golle ke da ma hawja, a na xibare ɲa konno, sa ɲa na ma maxa. Alla ga na me watindi, ay me xajinte nganni. A ro hammi nura le me gixi, i le me gixi bare. Walla ga na ganu, lemme me nta ma maxa lew. An na yaxare go ɲi wa ma maxa ke lempunji ba me nta maxa. Wa thalitha nga sikkandi be konno, a ga ra wa ma de mana. Kudo golle ke, a na katu muɲina kamma. Amma na tu nanti dan keremme toye, i ga suno, i ga hammi, i ga joti. Baraje ɲana ma da kedi, a do musompo gabe yella ga na muɲi. Warabiya. Nga na ga tandi be konno sahare, amma da comprimé. A ra ga ma de mana, a ga mbasu, Doliprane, a ga mbasu, Nurofen, amma na tu nanti dan ke hawje be kundu a ga yi. Ke ranta Alla ke tamba ki moxon. Donc hawje ke do xa hujumba. Xa huɲan pase, parce que an ga ma mulli, amma ga daga ho tora ɲimme. Wa su'alu thaminu, question seconde ɲani yere. Al mar'atu allati lam tatazawwaj, yaxare be kine ga nta maxa. Chaque fois, a ma yaxiya hina, walla, a do, en tout cas, nta yaxu, yaxari nduro be ga nta yaxu wa. Yala humma kella wa xalisin kinni habay ba, na hijindi, ma ay, a ra nta ken dabarni, il faut a ɲaxiya hina, ke do hi fijunta me da kille. Fijun ni kara, yaxun ni kara. Harandu ganti xo lenɲigondu, ay, lenɲigo be ga ma yaxi, xasi nga maxa. A ɲaxiya hina ba, mani haba de nge hiju, wona ti a ɲaxi hina. Amma ga daga tawara yaxi. Amma famu, xa yaxare nga taxunu, abada ma yaxi. Walla yaxi kinen fat, walla yaxi a do kinen bogume, amun dani haba hijinde, e malla ken kabana, ho honda ken kabana. Wa su'alu tasi'a, kesu tasi'a. Kesu kabuni ga yaron kunne, i kagu ɲaxare ɲa watun den na ni sondo nga te ɲaɲe. A da force nan di wo sumuno, horose, i ta maxa sumu. Amma kenda maxa sumu lew, a ga na moxo be, i na tuwano ndirndi, i ga n xawa xasin bakke be bagandini tamunde, i na bagandi. Annabam, yaxare ke maxa sumu, a da sume ke wara. Alla kiti yaxare ke xo sari fati. A ga fati ke tawo, i ga ɲi ga na jigindi nan tina, an na murati ke maxa, i na tuwano ndirndi, na xalisin bakke ke ko, i na tamunden dabari. Aha. Ken tamundi wa hinniya ba walla mantiya? Al jawab, tina tanda jabe nga, rahimahullah. Alla ga na hinne an kagu ɲaxare ke ba an ga ta fati, Alla ga na hinne. A do silami hurencu la wa thaniya, nga hillandi be ko nan ga ta an kagu ɲaxare ke, masha Allah, wala quwwata illa billah, sondo nga te ɲaɲay. Gella ga na i sondo nga te ho dugotoro nun kille, sondo me ke ya watundenni, walla foie ke, walla butte ke ya watundenni. Ama kato sumunu, an ga to kunna ko fata nga teya, ama kiɲe kilunga. Ke ɲa ga na i su, tammo ɲana nga anta mundiniya. Bawo sere be ga ma kato sumunu watten cabuda, ma xoroyen cabuda, a ta mundiniya. A ken fati keta, ama sumu. Ama kato sumunu, masha Allah, watten cabuda, wala quwwata illa billah, ama ta mundiniya. Xa gella ga na ni a ga da sunxaso ke su bira, a ga ma sumu, sunxaso ke su dangay watten noxonde, a xusa fati. Ken di ma kita sunxaso ke kota, sunxaso ke bitan paxu kusu lew. An na kuncu haqqen xalisi maɲa bagani walla yilli manni tamundi. Gella ga na yi misali kille kamara bito filli, a da koyu filli bane a bira sunxaso ke di, a xosa fati. A ga da koyu ku filli be bira kuɲa tambon na yi. Koyi filli banu kuma ɲi birantaxundi wo janko ke an na ti a ma sumu tambo way. Matumandi paham. Do kina do gella ga na ɲi sondo ŋatte be dugo tornu ngille. Banda ko kundu anti sondo ŋatte ɲaɲe. Gella ga na sondo ŋatte, gella ga na ni an ga do go haqqila ŋatte ɲayi. A na yi kilunta xa yi, a perdu contrôle ŋa lew. A ɲa go jinna ŋattimma. Kendi sume ma wajabay. Bo haqqile ma ɲa. Haqqile ga nta sere, رفع القلم عن ثلاث، وعن مجنون حتى يفيق. Masala sere be ga na turi. Sunxaso ŋa sikki a turi. Jinna ŋatte ndaraga. Anta hoho xala. A ma sumu. Sunxaso ŋa na kara. Ken nta tugana. Sunxaso ŋa ri ni haqqati kebe. Ama ken ɲi kahini soro be nu a ga wajabi in cumu. Bo kilu ma ɲa. An da famu, iyo, ke ta xo an ga di sondo ŋatte, maxa détail, maxa préciser. Ke ta ɲi me ana fayil gella ga ni an ga do sondo ŋatte, xo di ko torno ngille. Nanti xo sondo ŋatte, masala xo cancer in xara manugu, ay no tanga. I ta sondo me ke ana watta, i da o pere, walla butte ke ana watta, i da o pere, ke kundu wacce, ke hay butte ŋatte ndo sondo ŋatte ɲa. Xa fonte a kaman kilunŋa. Tout va bien, a kilunŋe moxo, jinna ŋatte he, a ma turi hay bane, ke a ga na saha, a na tugana, a ga ma saha, a ga ra nta saha na jewoye di, a na tamundi, a ga fati, a na tamundi, a da bo a hayi xo, suminta monu ɲaga hay. والسؤال العاشر, ke so tamundin bay, خطب إنسان امرأة حتى تم العقد وأراد أن يدخل بها. Yigo ɲanda yaxare mundu, murunde ke ɲeme ya pew, hoho ma toxo, nan legi nan lotayi, yaxaren ti mi tiye kanden. I ga nda xa, i nta yigo munda. Na fi na fa, na singindi na bihindi, na zaxundi karate, na zaxundi karanoge, na girindi na taxundi, na girindi na sigindi, na ndana honne wuru, kesu yaxaren ti ayi, i ga ti i nta yigo ŋa tan. A xa mbambe ti ke ayi, an ga ta xa mbambe ke ya. Yaxu mugu. Yaxu nga bogu keta, ken ɲaxare gida ɲaxare ɲalle katta yigo key. Nandi xoxone kebe ga bara yaxina ŋa, a di haba yaxun. I nta munde i ke gi haba yaxundeni. Gellangi ke munda, i ke yaxi. I na ko i habanu da, i ni kinaŋa. Kudo i haba maxa yaxu. Yala humma, a wada gana ba yigo kena ke yaxare xoxone ɲaxi ba. Yaxare kebe ga tinta munda a makka tay. I makka ɲeme abadan. Yaxu ɲa nta hita ɲeme. A wada gana bana yigo kena ke yaxare yaxi ba, الجواب. Na tanda jabi ŋa, نعم. A wa tella na yaxi. ولو مسها. Hari yigo ke ga ɲi galli ga ncaxu do yaxare key. A wada gana na yaxi. Kebe haramunte ŋa ni ken ni yaxare ŋa maxa yaxu ŋa. Na xoxona yaxannen kahi. قال تعالى: وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. Allah ti da haramu o maxa. Ya gida ɲaxarun pillini kahume yaxu ŋa. Yaxare ŋa maxa yaxu. Allah nta saxan banan kappay. Allah nta haban banan kappay. A do yaxare be ga saxe bane ga nta habe, Allah nta kappay. Xa, an ga na saxan bana ke wara, walla a ga na kara, Allah wa a saxan bana ŋutu an na hay. Yaxare, amma, hay so, ken nga bo o, yani o bire ke di, ha? I na ti kati yaqqen fati, ni ga nu na xoxone njaga batten. Ma famu. Est-ce que Annabi alayhi salatu wassalam, gilli nga ma trompe siran? Usman bun Affan ga da Annabi le ɲaxarin bana be yaxi. A ga fati. Est-ce que Annabi ma yille, awa, i na ɲaxarin caga na batten diya? A ɲa ke mo way mene. Annabi alayhi salatu wassalam, Sayyidina Usman, a ga da Annabi le ɲaxare ɲaxi, le ɲaxare ke fati. A ga fati keta, Sayyidina Umaru le ɲaxare ŋa no, Hafsa, Hafsa, awa, a da xibaren ko koda. A ti Abubakari, i le ɲaxare ŋa da Hafsa, kine ke fati, gellan pajuga yaxuwa i na kinan. Bakari ma jaabi. A ma ti yo, a ma ti ay. Awa, a da xibaren ko, uce ga dalla, Umaru, le ɲaxare ŋa sere be maxa ga ma yaxi, an kilu ma taxu. Le ɲaxara ke ɲa ni kitirangode ɲa ni, an ɲimme ra nta ro nan kitten ŋa. Umaru, a da xibaren ko Usman bun Affan, Usman, i le ɲaxare ke Hafsa. A faga kinen paga fati. Usman ti ke, i kagu ɲaxare ma dalla fati, i ma pare yaxu hina. Umaru hammile ɲaxara ɲaxu. A daga annabi sigata xojende alayhi salatu wassalam. A wa ti annabi ke ile ɲaxara ɲa hayi de. Kinen ga fati. I da saxundi Abubakari wure. Bakari mi jaabi me Allahu. I da saxundi Usmani wure ibn Affan. Usmani ti ke i ma pare yaxini hina. Annabi ti Umar, n ke haga simme fay sasa. O nta hayini balle ɲaxare ke na yaxindi i goyi. A ga n pasu Usmani ya. Banda ga na kini Usmani, anti Bakar ke manjabi. Usmani ti ma pare yaxini hina. Alle ɲaxare ke n bagala hi o na kini i goyi. A ga n pasu Usmani ya. An na mugu de, masha Allah, wala quwwata illa billah. O na Usmani ga yaxindi yaxare yi, a ga n pasu alle ɲaxare ke. O na ta annabi ma ke fahama. Aha, ken noxo kam moxo, a ta alle ɲaxare ke, n ke yimme na wutu. N ke nta su Usmani ya, a ti annabi wallahi, habba. Usmani ga, le ɲaxare, a yaxa kebe ga fati, le ɲaxare ɲana ga fati, le ɲaxare mbane ŋa yere, na saga kombe Umaru, le ɲaxare nan basa le ɲaxare, a ti habba. A kara kundo. Usmani, a da annabi le ɲaxare mbane ŋutu. Umar le ɲaxare, annabi da wutu. Abakar ti Umar dangani Umaru, an ga da le ɲaxare ke yaxun ko nin danga man jaabi. An ga na hayya da hora, a ti wallahi da hori yonkin, ko an ɲi jaabini kenke, a ti ranta jaabini, i ɲi ga da xibare mugu annabi, annabi ga da ko nanti walla ɲaxare ke mundunu. I ko da ko nanda nanti annabi yo mundunu. I na gundo ɲa harasara kenni. I mala hi annabi gundon ko nanda. I nanti xadi i mala halle ɲaxare ke yi, i da gare ko, i walle ɲaxare ke munda, i ɲa walla annabi ga maxa mundu birebe, i na mundu, koni kuwa kiyen ligenni, koni kuwa kiyen cirenni. صلى الله عليهم جميعا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ياتيكم العافية. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. O da Allah subhanahu wa ta'ala tiga, o da mama, o da nuwari, a yi do tiganden nan xawale halan cukkamma a bane kotti. O da Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, a na tiganden do kisen ga bondi faren kamma di dunkonu. A do sere o sere ga ra wara ri batte ma alqiyama kota Allah gando kahiya. Ken dangi halle mare mo, o da xa kuɲi ti silamaxun kuɲinde, a ya gani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O do kitabe ke a na me, a ya gani Sharhu Masail al-Jahiliya, li Sheikhina al-Allama al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. A ya gani Masail al-Jahiliya, Muhammad bin Abdul Wahhab ga ra kitabe kebe bagandi, a ya ni Farenŋa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a ga ri na jahili ganko ɲi hinu benu kamma, Faren ga ri soxi kumpinu di, Muhammad bin Abdul Wahhab a da kumpinu a sagara ni koyoyi. Nanti birenu jahili gankaxun peti haqqatin bane. Jahili gankaxu jukkunu ɲani, terekillu ɲani, loranu do boguranu ɲani, sere be ga na maxan kutuntaxu ti kunŋa, an xa kontini jahili ganke ɲa. A hay ga kiɲe masala 45. Jahili ganko i jukku yogo ani key, دعواهم التناقض بين شرع الله وقدره. Nanti lankise ɲana Alla ra kutondo a ɲamariyun naxa. Alla ga ra kebe ra kuto, a do ga kebe ɲamarni, nanti lankisu ɲani naxa. Bi maana, inta gemme. معارضة شرع الله بقدره. Jahili gankaxun jukku ɲani kenŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ɲamariyu ku, i na ku ɲa katta ti Alla ra kutonŋa. Inta xa dungini ɲamariyu ku dabarini, i na ti Alla ra kuto. Ke masala be wo ga kamma kundu, Mas'ala ni, ko Sheikh al-Fawzani ga ra ko moxon be, mas'ala ni, a jonginten ŋa rakuto ɲa. Boyini soro kitena i ga rakuto ke, i ga la xosono na lakkatu ti Allah subhanahu wa ta'ala, i ga la ra Allah ɲamari ku i gi lakkata ti Allah rakuton ŋa. I na ti kan moxo xa na Allah subhanahu wa ta'ala, a ya nda kafiraxun rakuto, a ya nda limanankaxu rakuto. Ken palle a na yille ɲamari ɲaana i komon danŋa, a na shariyanun dabari i komon danŋa, ti na ke dabari na ke toxono. I na ti a ga o ku maxa fayida su nta ken ŋa. Bo i na ga na xibaru kusu i ga rakutiya na ɲeme. Manni soron ga nta tugene ken rakuto kamma. Bo ke digame be hay ke kundu, ken ni digam maɲante ɲa, digam bononte ɲa ni. Jahili gan kon digamu ɲa ni kun ŋa. Ken ɲa ni i golli buruncu, i ga dambini katta rakuto. I kafiraxu, i na dambini katta rakuto ɲa. I ga na hoho dabari na mo ka Allah kitaya. Golli bure su i ga ɲaana, jeni benu i ga ɲaana, kortondo benu i ga ɲaana, i na ti Allah, Allah an kitay. An ga golli bure ɲaŋana ŋa Allah, an ga na dige ma na ti Allah an kiti ke. Ke da komen tage xannen cama. Ko ke ni digan bononte ɲa. Seren taxa wa tugene ke kamma. O da ko nan dangi nanti rakuto. Allah subhanahu wa ta'ala ko garne moxo nanti Allah gundo ɲa na rakuto ŋa. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala da hoho su rakutowa. Ho bure ho sire Allah da su rakutowa, a da ho bure ke rakuto ti hintuwaxu ɲa. A da rakuto ti ke ɲa. Ayi, a ma rakuto kundun kundun ŋa. A da rakuto ti he ayi, hi kebe a ke ɲi me bane ga tu. Jalla fi ula. Ken biren ŋa, i kun pahay ke kundu, sere su ga wara do ke kille kamma, an na ti nanti jahili gankaxun jukku ɲa ni. An ga na tirindi, walla an ga na simmandi, walla an ga na kaba baka golli bure ŋa, walla an ga na jiragi golli bure a da dabari a na ti Allah rakuto ɲa ni. A xenpene ke ɲa. Orko a na ɲille kata Allah subhanahu wa ta'ala nan tubi. Na Allah yampaye muri, a nta ken dabarni, a tini Allah rakuto ɲa ni. Allah subhanahu wa ta'ala, o tiniya, Allah rakuto nda ɲamari wun naxa, katunden ti naxa. Ay takkinden tano, inta me takkini, inta me girindini. Allah subhanahu wa ta'ala da hilla kappen rakuto. Na junubun rakuto, na kafirun rakuto. Xa yille no kaba bakkiya. A da limanankaxun rakuto. Na tolonŋoyen rakuto, na siroyen rakuto. Na ɲille no ɲamari tiya. A ga na anke ŋa rakuto ɲaɲana dalile ŋa. Biranbe an ga na golli buren dabari. Man nan ga nta ken rakuto bana ɲaɲana dalile ŋa na golli siren dabari. O na tu nanti me katunden ta kudo me naxa. Boyini an ga na hayi haqiqa ŋa, nanti komo ŋa kubenu ga ku gollu ɲaana, i na gollu ku dabarini ti yimmenu sugandinde ɲa. I yimmenu nda sugandi. Sere be ga na misal sisa, a ga telle fayiya. Sere nta forcene wo. A yimme an gilli, a ni heron xara, a ni planun caxundi, a yimme na gira na daga, a na a hoyindi, a na fayi. Ken moxo bane xani jeniye. Ken moxo bane xani hoho. Hadamaren ŋa na dabarini, a na dabarini ti i sugandinde ɲa. A di hero, a di duŋeye. Ken biren ŋa golle ke ɲaŋe o na dambini katta ɲa, a ɲa nda golle ke dabari. Ken ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala, a ga ɲanga xatana ti golle ke ɲaŋe ŋa. Hadamaren ŋa na gilla ga golli sire ɲaana, a xa na dabarini ti sugandinde ɲa. A ga telle misidun noxo, a ga telle kawandun dabari, a ga telle sumpu soniye ɲa, a ga telle saranon sorogo, a ga telle hogan ho sire ɲa, a xa na dabarini ti i hoye ɲa, i sugandinde ɲa, a di fero, a di duŋe. Ken ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala a ga awa a kaman tugana tay. Farenŋa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kota da bangandi saybon nanga nanti, ما منكم من أحد, sere su nta xadi, إلا ومقعده معلوم من الجنة أو النار. Maganta an ta xura tuyinte ɲani gelle aljanna walla gelle yimbe. Ken tuyinten na ko maxa Allah subhanahu wa ta'ala. A tuyinten na Allah bana kotti a maxa. Sere su nta ken tu. Ken bire an ken kome be an ken na tunu kam moxo nanta Allah da kara kutandangan. An ga ma girna dabari a halle. An ga ma girna dabari a halle. An na tunu kam moxo nanta Allah ndara kutu an kamma. Wala ken birenŋa, sahibanu ŋa ra ken, a ra ken ko sahibanu ŋa na, قالوا يا رسول الله. Sahibanun ti Allah fare, ألا نتكل على كتابنا؟ Manne o ganta tugene kebe ga saho dangani, ونترك العمل, wona gollen toxono. قال صلى الله عليه وآله وسلم, Allah faren jaabi, jakkindiro kise ga kamma, اعملوا, a ti xa golli. اعملوا, a ti xa golli, xa golli. Ay xana maxa tuge, xana maxa tuge xa kitabe ke kamma. Na toxota an ta tu hibe sahanten ga an kitaben di. An na toxota an ta tu hibe sahanten ga an kamma, an ta ken tu. Ken bire an ken gillan na here ɲa. Sere be xa ga na durxoto, ko Allah subhanahu wa ta'ala ga ra ko nanti, والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Yemma kubinu ga na durxoto, i ga ni naxanen citi, o xibaren noxondi, o hin noxondi, a ya ga ni dina ke. I ga ni xibaren, i naxanen citi. Mo ga di kanda, mo ga di dema. Mo ga di dema. Ken birenŋa, faren ti sahibanu nangani, اعملوا, xa golli. فكل, sere su ga di, ميسر لما, an xa yene hoɲa dangani, hoɲa nonan dangani, خلق له, an ga tagene, an ga tage kebe dangani. Ken bire an ga na sere ŋari, misiren ta sallina halle. An ga na sere ŋari, a ga xarna siri. An ga na sere ŋari, awa, a ga sumpu soniniya. An ga na sere ŋari, a ga sirondindiniya. An na tu nanti, ken kamaŋa, awa, Allah subhanahu wa ta'ala duŋendi, awa, siroye ɲa nta ga dangani. Ay arjanna nta ga dangani. Ken bire an na duwaŋe ɲa gaboninta. Na toxoti ken ŋa, hadamaren me ŋa an nan xawa duwaŋe ɲa gabondini. Boyini fare ɲime sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a ɲi duwana. A na duwaŋe gabonati, يا اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على طاعتك. Allah, an ke me ga ni sondomu ɲillan kuppandana ŋa, an nin sondome ke an na sabatindi an batiyen kamma. Ken bire ŋa hadamaren me nan xawa Allah subhanahu wa ta'ala ɲagana haqqati sabatiye ɲa. Ke ɲa nga konno salle noxoni kota su, اهدنا الصراط المستقيم, Allah no sabatindi kelli turangonten kamma. Ken ɲini Allah subhanahu wa ta'ala, فأنزل الله تعالى, Allah da aya ɲankanti. Biran be faren ga ti, اعملوا, xa golli, فكل, sere su ga di, ميسر لما, an xa yene hoɲa dangani, خلق لها, خلق له, kebe ga tagi an dangani. Allah subhanahu wa ta'ala aya ɲankanti. A ti, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. Allah subhanahu wa ta'ala ti, فأما من, amma yemme kebe, أعطى, a ga kuyindi, a ga kinindi, a da miskinun dema, a da sumpun dema, a da maremun dema, a do soron kahina bureketi. واتقى, a kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Bi ma'ana, a ga ken sumpu sone be dabarne ti naburunŋa. A ga ken miskinan demande be dabarne ti naburunŋa. A ga kun pukarnu demana ti naburunŋa. A ga kun alyatiminu, a gi sorogono ti naburunŋa. واتقى, da ɲa ti Allah. A ma ɲa ti ni toxonko, a ma ɲa ti ni jakki, innama, a ni tugaro murna Allah subhanahu wa ta'ala bana kotte. Donc, sere be, أعطى واتقى. An da an kindi Allah subhanahu wa ta'ala, واتقى, an kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Walla a'ta, an kama an tonŋundi ti Alla, an nan dukkini Alla, wattaqa, an golli ken kamma. Alla ti, wa saddaqa bil husna. An tonŋundi ti aljanna. An tonŋun nanti aljanna wa no. Aya an tonŋundi ti himuxuntun ŋa. Aya an tonŋundi ti alqiyama ŋa. Aya an tonŋun nanti alqiyama kota ŋa, Alla na an girindini ya. A na an tirindi an gollun ŋa. Alla da sere be ga na ken ŋa la hala kamma. Fasanuyassiruhu, mo ga ra an kaman xaya, lil yusra, awa newoyen danŋa ni. Ho siren gollen danŋa ni. O na walla o na an xayana hi siren gollen ɲa. Bi mana golli siren taxa xotunu an kamma. An xayani katta golli siren ga no xoso, an na non pabandini ya. Sumpu sonen ga no xoso, sarana sorogoyen ga no xoso, marende mpabande ga no xoso, an ken dagana. Amma wa amma man, amma yemme kebe bakhila. A ga ri kit, a ga da du tigiti. A xotun ga na xo. A na buri an ta bagandini. An ta miskine demana. An ta miskine demana. An ta sumpu demana. An ta fuqare demana. An ta sere su demana. Wastaghna, da du karini bakka soron ŋa. Wastaghna, da du karini bakka Allah subhanahu wa ta'ala. Alla ti, wa kadhdhaba, aya kaman ŋa a da na kariye ɲa bil husna, bil husna ti arjanna. A ma saxu arjannan xibaren ŋa. A ma saxu arjannan xibaren ŋa. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsih. A ga ni naburu ku hayi. A ga ri i ka xoru ku, i kanu ku hayi. A da kan cigindi do ke, a da sigindi do ke, a da sigindi do ke. A yaxen ŋa i naburu ku su yi. A ni kontinpa haqqa saɲa, a ni kontinpa i na nabure ke ga jurumina noxon ti. Wa dakhala jannatahu. A ri jima saringallen noxo. Bi mana i naburin konpen noxo. Wa huwa zalimun li nafsihi. A ken ta tu nanti i hay duwa toɲana. A na xusi xanne toxo, qala, nanti xanne toxo, ma azunnu an tabida hadhihi abada. Ma simma, nanta simma nanti ke wa ɲemene, ke nabure wa ɲemene. Ndo ku naburun ta ɲemene. Wa ma azunnu as-sa'ata qa'ima. Ma simma, nta simma nanti alqiyama sa ɲimme sikke ni tonŋu. Xa gelli a ga na ɲa, wala in rudidtu ila rabbi. Gelli n ga na sayi kata Allah su, la ajidanna khayran minha munqalaba. Na ho kitene hebe ga n xoto ke, limadha? Parce que n da n xawa, Allah ga da kini n ŋa duna de yere, an ŋa ɲi ni n da n xawa. A ken ta tu nanti ken ni jarabi ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala da jarabiya. Walla golle siri ɲaŋana. Walla naburen gaben pamaxa sere be ga na ta dangani koni. Sadaqinde, Allah killendi. Miskinon dema. Sumpun dema. Ha? A ni xanne toxo a na ti, innama utitu ala ilmin indi. Ke nabure n da kita ti n roxotoye ɲa. N da kita ti n kilu linŋoye ɲa. N da kita ti n gotoye ɲa. N da kita ti n naxani sitiye ɲa. Na xo samungudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ken Allah ti, wa kadhdhaba bil husna. A ken ŋa a nabure ke, a da ɲa na ɲa a garandi ti arjannan xibare. Bi mana anti nabure na faxini, awa arjanna murunde xanne maxa. Allah ti, fasanuyassiruhu, ke kaman ŋa, mo ga ri ni onde ɲa da, mo ga ra haten xaya lil usra, xotoye ɲa dangani. Ay arante golli sire ɲana. Golli sire ŋa xotona kamma. Ken biren ŋa, mare mangara fam, fal abdu ya'mal min janibihi al khayr. Komen nan xawa, an na xeeri ɲa gollen dabari, an na lato bakka bonen ŋa. Amma rakuto ŋa, xo ga rakko moxon be rakuto. Ken na Allah subhanahu wa ta'ala, awa a hoye ɲa. A gundo ɲa na ga Allah maxa. Maxa ken jaka. Ken bitan xibare. Hibe ga n ken xibare tan nan naxanin citi. Ken biren ŋa o na hay rakuto ndo Allah subhanahu wa ta'ala ɲamari un naxa. Sheikh Fawzan da ken ko a ti, soron ŋa, an ga na soron ŋa la halan payi, rakuto ndo Allah ɲamari un naxa. Ay Allah dina ke naxa, ay Allah sharia naxa, i taxandin, taxandiron naxa tiya. Soro wano ŋa ni kun ŋa i da rakuto ɲa sabatindi. I da rakuto ɲa sabatindi, Allah ɲamari ku i ma kun sabatindi. I na tu kun na ŋa ni jabriya. Ay, nanti hadamaren men ŋa, an ga hoho dabarini, i da n forcé a kamma. Bon, a da rakuto man na dabariya. Ken ɲa ni kun ŋa, awa, hibe ga na ɲa, a ɲeme, i tini a ra kuto ɲene. An ŋi walla i nta golli sire dabarini. Walla i gollen cu, i na ti Alla di kun foroseya. Bo, golli buru ɲaŋana i nta yangan xatana, i nta ragana ti golli buru ŋa. Limadha? I na ti Allah subhanahu wa ta'ala forosa. Kun ni ke groupe. I na ti aljabriya. Groupe hillandi, ken ni sere benu, i ga sharia ke bana sabatindi, ar kuto ke i na ti tonŋu hiti ken ŋa. I na ti ken na alqadariya. Ay, ra kuto, i na ti Alla ma hoho ra kuto siren kam. A ɲi mana su dabarini. Hoho ga dabari a ɲi me yani. Alla kempe, a ma ra kuto, a ɲi me yani. Honu wano ŋa ni, groupe sikkandi, kunda ra kuto ke do Alla ɲamari kusu sabatindi, sharia ke. Xa i tiniya, awa, lankisiye ŋi naxa. I tiniya me kat, i na me katuwa. Ku ɲa ni hilla kapano, jahili ganko. Nanti i da me katuwa. I da me girindiya. None naxatandi ken ni, sere benu i ga da shari'an cabatindi, Alla ɲamariyun cabatindi, a do a ra kuto, i da ken xa sabatindi. Xa i ti, i su sahante ɲeni, i nta me girindini, ku ɲa ni ahli sunna wal jamaa. Ken biren ŋa maremme, an nan kilun toxando di, ke ra kuto, ra kuto kundu, maxa tugi a kamma. A ga na an ga tugene ra kuton kamma, mani an ga nta saxan kompen, nti lengana kara pourtene ya daga na golliya. Parce que an na wari, o dunan xibaru ŋa, o go na xanen citini ken ŋa. Xa o ga na ra Alla ɲamari ŋa, o na ta ra kuto ɲeni. Xa dunan xibaru, an gille, an ga daga na golli. An ga na xanen citini, an ga wurundo duna batte. Amma taxan kompen nanti ra kuto ɲeni ken ŋa de. Xa ke ta dinan xibaru ŋa na ri, Alla kuten xibaru ŋa na ta ra kuto ɲeni. Alla ga no gemani sahaba. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وبعد. فقد قال المؤلف رحمه الله. Si Xalilu jaabi, Alla ga na hinna, Alla ga na neema. Betu anon kuten culo. Ga hinna sennaxun babundi, jincennaxu hede, hinu benu sennungani, a do hinu benu mexentongani. Daru a da joppa, ko benu sennungani, a di ko. Ko hayina kuɲa kam. Tanda daru hijibe lagaru wo balgamu, mulasen ne ɲani. O mararatu mubahin, a do daga homperen xencenŋe. A senne ɲani, o ma ko kunduwa. Wa damun, fore senne ɲani, lam yusfah, a ga ma sile, i na ta a ga ma tankara sigi. O da foron taxanden ko nanda daru taxandu naxati. I ga na daban kurisi, i ga na boro. Fore kebe ga wurunu bakkay, a sobinde ɲani, ma kempe. Daba be ga na jibe, fore be ga wurunu bakkay, a sobinde ɲani. I ga na daba la ga na xurusi, a ga na xexene, fore be ga ti kunaxa, a do ɲimu kudi a xurusi halle. Ken pore o ti a senne ɲani. Fore be ga daba nda da ga sikki, diga men da ken ga may. Ma kundu heti. Yo, kembire geda haribi, awa hinna ho sennun ga ma tanda wo misikun, misiki senne ɲani, o fa aratuhu, a do misiki boto, misiki fore ɲani. Fore ɲani, i na dabari na goliɲa, na ɲaxo parfum, ko na ta kolim. A senne ɲani. Wa miskun, miski senne ɲani, o fa aratuhu, a do miski ga, a do a ga loho be di, i na ti a da boto. Amule na maxa toxo a da gaja ko ŋiɲe. An ga dun gajan toxo na fa aratuwa. Kebe ke, ken loho ɲa. Ay, o wi'a'uhu. Wa zari'un, soxanpo senne ɲani, bi najisin, i ga da xumar ti sobe. Soxanpo, a ga na xumar ti sobe. O da kala daru, hari xuro, si xuro, baxalli xuro. I sennu ɲani, mi mexente ɲani. Mexente ɲani. A na xusara ga fari xuro ŋutu na joxu Makka, Makka. Wala hari busi. Xana bogo Makka ŋa, a ga daga joxo do Makka lemme ŋure. A ga da sobe ɲa joxay kundu, na xumari tay, fofo nde. Axa ma famu. Wa zari'un, soxanpo senne ɲani, bi najisin, i ga daraga na xumari ti sobe ŋa. Wa khamrun, dolo senne ɲani, tahajjara. A ga ragene, i ga daraga na gidudu ŋara. Na gidudu ŋara, arabu ŋa ɲaana ganni kembire. Inda dolo laga, na raga na taxundi. I na gide la gide, kocce. I na dumbundi xa coy. I ga na fitte dolo ke, a na kutuna pat. Ken dolo, an ta xa hoho ɲaana sere. Hari sere ga na mini, an ta xa silen. I na ti ga daraga na gidudu ŋara. Ayi, n ba tubabunu ku wacca. An ke na simma, saru nje be ga di, dolo ŋa nday a loxo do. Hari mini honu kuwa, o ga mini kun, ku kare tinu, ko gano ku, ku xoro kuna mini ta. Allahu a'lam. Allah a'lam. Xigada gollina bogi dola xu moxondi fontaxa. Parfum gabe o haro no duyi. Dolo, faragane foloma nenne a wadi. Kene golliniya na bogi moxondi. Arabu kembire, ina kotiɲa na dumbundi, ina hittana, kena gati, khamrun, dolo senne ɲani, tahajjara, i ga daraga da gedi dungara. Aw khullila, ma yimme ga sance ti duwa. Dolo ɲani, a ga yi logo bine gara. Khullila, a ga ra genan canke ti duwa. Gasin daga, hohon daga. Kesu wa casen ne ɲa. Xa an na mani famu yere. Dolo ke gana gi moxondi. Xallu diga moxonda. Drame ba angamin. Jimbe ke. Koy la na berke. Dolo ngana gi moxondi ma gedulu ngara ma yille. Asobinte ma senne. Xallu ke maxa. Ne ko na gara ko. Daga ro kuma jihadi ke dolo. I daraga da sobindi. Igonu kuma maxa dolo. A haramun de ɲani xabari asobinte hedi. Dolo na xawana ncobi shekhi. A gana sere be ra mo haraga tabindi. Ida timo ngata isikan. Ay, kembire keta, a da ho sennu ɲama. Fi benu sennu ngani, a dugutiya. O ti xara moxo keta, duna nga da ho wari. Karo hillani. An ga da ho sennen ko, ho sobinten ŋa no. Ma ko dumbe. An ga da ho sobinten ko, a ti wan najisu. Ho be gani ho sobinten ŋa mastusumiya. I ga da kubere gani baxan xalli muru kundu. Kuɲani ho sobinten. Baxan xalli muru bo, indi xawatu. Mana ho, ngana ho toxono. Ni baxa ngana ta waza. Balamini, Hajji, Wage, Balamini, Sulemani, kutu kata Nguru, Macamu ndo Afa Njaye ndo Kantangu, ni kum baxan xalli muru. Ni ko. Awlani wan najisu, ho be gani ho sobinten ŋa mastusumiya, nga ma kubenu ko nga di toxono, kuɲani ho sobinten. Xallu xo ɲani Hajji. A di gabe ɲa jippendi bo. A gilla maxa da mani ko, o gilla maxa da digame su ko, nanti ho senne ɲani, ama te innen ko. A te inne kiyani ho sobinte. Illa babu ɲin ko la at-tahiru mayitu ma la dama lahu. O do gara daru. Ho senne ngani hobe. Hom pure kebe hore gandai. A tanda iran kunni ho sobinten ni kebe ga daga na baxan awrani kandiya. Daba be gana jibe forengai. A sobinte ɲa. Kembire keta, i fanna sagandi kundu a keta. Wal bahariyu, handu gange senne, wal barriyu la. Be ga donga ɲa i forengani, a senne heti. Wa ma dukkiya, o ma gara daru. I ga da kebire gana xurusi, a ma ta senne ɲani. A te innen ni kandi, kebe nda jibe ti yimme. Wa juju'uhu, i ga da kebe xurusi, ho ho ga bogay, abbi, a benne, a xoxe, a senne ɲani, ma kundum be. Kebe gana jibe, ho ho ga bogay, a sobinte ɲani. Kana ga wan najisu, wan najasu, sobe ngani hubey, mastusuniya, digamu kubenu i ga di gori gami ko. Wa mayitu ghayri ma, a do hontanan pure dukira, o ga da kubenu ko kundu kuntanan pure. Jibandi ko. Kuwani ho, kuwani fo sobinten ko. Walaw qamlatan, haragane duɲa ɲa. Ngana duɲe noxon kara, ngana kari, forenga ma forenday. O ga tanda mayitu ma la dama lahu wa. Duɲa bi roxo yesu. A sobinte ɲa. Aw adamiyan, walla hadamarenme, wala adharu. Diga mbanga dangani kebe, i burusuru bange, taharatuhu, hadamarenmen ken cen na kuɲa. Hadamarenmen pore. Anda mugude. Ken cenne ɲani, burusulu ken da ke a raga de, na bangandi, gelli me soxa ɲemmo, ndi gamena. Ana bamba. Wa ma ubina, a do hoho ga bogu, ina ti hoho ga mesu, ko a ga bogu. Hoho ga bogu min hayyin, gelli ho birantenga, a sobinte ɲa. Hoho ga bogu ho birantenga, a sobinte ɲa. O tandangani daro ma dukkiya, wa juju'uhu. I gana hoho xurusi, a do hoho ga bogay, o ti kuɲani ho sennu. Yeron ko ne ho birante, nan ciginte gumbu dinkan ciginte. Xawu sarga, a togo ta ke sobi bakkay. Nan dona ɲaxaman diye gida. Ay. Tiyen ta xa maxa. A sobinte ɲa. Xana karni, xana xurusiniya, kembire tiye ke nanaga. Na ho kutu bakkay, a kabante ɲa. Andara gana sobe ɲa. Ana bamude. Yo, kene ga tanda, o ma ubina, a do kebe ga gana na bogu, min hayyin, ho birantenga, o mayitin, a do hure, min qarnin, gelli benne, wa ajmin, a do xoxe, a do xotte, wa zilfin, a do segeɲa, wa zufurin, a do gadi, o jilfi ken hoyɲa ɲime, wa dhufurin, a do segeɲe, wa ajin, a do jare, o kambe. Ho birante, xa ga na ku bugayi, xa ma xurusi, i ɲa soben. Ho hure, xa nda daga ku bugayi, xa ma xurusi a jibe ya. Ku do, ku nan katu xa na hana, ku nan katu senono, daba ke ɲi ga xurusi ya, ken bire xa na ku bugayi. Xa birante xa nda ku bugayi, a ɲa soben. A ga na jibe ti du wa, xa ga na ku bugayi, a ɲa soben. An da golle moxon fahamuni. Ken bire kita, masha Allah, la quwwata illa billah. Wa qasabi rishin, a do yintin colle. Yintin colle. A ga na toxon xadi, wala yinti ke boxoti. Yinte ke noxu be ga, xa ga na, a ni xa ma kuture, xa ga na boxotiya. Yinte ke noxu be ga ɲi fore ke di, xa ga da bagandi. A sobinte ɲa. Bawo a do fore ɲa. Wa jildin, a do gisimare me, a do fate. Daba huren pate, walla ho biranten pate, sobe ɲani, o ti xaranmoxo gelli ga ma musiba. Ey, a ti walaw dubiga, hari ga na musiya, a ma tanda tarjamandi walaw, o bilaw, ila ikhtilafi madhhabi, inda ti noxu su walaw, madhhabi ke soxi yogo a na di, i kara ke karabane a sugan. Yogonu ku maxa ho hure, a fate, xa nda ra ga na musi, a seno, xallo ma duge, a ti walaw dubiga. Hari ga na ra ga na musiya. Wa rukhisa, laliminin no wondindi fihi, fatendi ga da ra ga na musi mutliqan fate moxo mazu. Laliminu, i ni wondindi nanti fofo ga ni fate, hari ho hure ɲa fate. I nda ra ga na musi, datu mo xande na musi, na kari. Garan ko yana kende barno kubang. Iyo, hate su, i ga na ra ga na kari na musi, laliminu ni wondindi nanti fontayi. Illa min qinjirin, a ga nta faringije, o tunde nan xawaran kunde. Wa rukhisa, laliminin ni wondindi fihi, fata mosintendi mutliqan, a ga ɲa fate moxo masu ba'da dabughihi. Ana wariya. A mosinden palle, fi ma'in, fi yabisin, fo kawantendi, wa ma'in, a do jindi. Laliminu ŋa i ni wondindi soron, nanti hoho ga ni faten ke ɲa yi. Hari daba jibanten fate, xa ga na wutu na musi. A musi halle, a seno, a raga xa na jilla, misal xosu malluku. A raga xa na ho kawanten lali. Laliminu ni wondindi, illa min qinjir. Ma ga nta hari, ma ga nta farfaringije. Farfaringije ken parenge, hari xa ga na musiya, i ma wutu. Pourtant, a ga na kati wotini xa bure, hadisen ti ayyuma ihabin dubigha faqad tahura. Hate su ga da ra ga na musi, hate ke rage, na nceno. Wa fiha, a ga tanda halle mushiran bi fiha. Tarjama ki kaso bani, nono halle. A ga tanda wa fiha, ma tanda wa fiha, lil mudawwanati. Aha, wa fi annati wa fiha, i da ko mudoro goren noxondi, karahatul aji, nanti turi jare, makaruhu ɲani, seren na rondi. Turen jare, an na rondi, an nan calli, i ti makaruhu ɲani, ko a kambe, jare, na rondi. Na simma ngo, kasi nga siri wo. Wala daga benu ga, gili anu kuyi, mi ti turi kambe no mara kete ɲama, kumpin dam. Wa tawaqqufu, xaramoxo Maliki sigi, ma hime, ma simme, fili kay maxati, ali kay maxati, ma sillemme njakkirin pate. Hare, walla na, hare, masalan, ali kay maxani ke ɲa yi, gisimare me dana ɲi masalan, fare, walla baxalle, walla si, i ga na raga na mosi, a fate ke, xaramoxo Maliki a sigi yere, a ti, min da simme ke kamma. Ma seno ba, walla ma seno. Ana famo. Wa tawaqqufu, sikke wa xaran Maliki maxa, fil kay maxati, haren pate i nda raga na mosi. Ma seno ba, walla ma seno, sikka ŋa ya. Wa maniyun, mani sobinte ɲani. Wa madiyun, maji sobinte ɲani. Wa wadiyun, wadi sobinte ɲani. Ku sikki su xa kilu ŋa yi. Wodi mi kon naxata. Mani ke an baka yaxu mbire, ti yaxu siyakati. Madiyu, a baka simme mbire. Wadiyu, a ken baka tanji mbire. I su ni sobe ɲa. Wa qayhun, a do mottin xulle. Sere ŋa tuwo ŋa na raga na, i ga na butu. Motte be ga baka, mottin xulle ke. Sobinte ɲani. Wa sadidun, a do horo njame. Horo njame ni maniya, fore ke yille, xa ma ɲa motte 100%. I na ti horo njame. A sobinte ɲani, kuncu do horen nan bana. Wa rutubati farijin, a do kane mulaxaye. Walla ma na ti kane jixaye. Ken ŋa ba yaxaru, ken ŋa yaxaru gonu siri. Tanji he, mani he, madi he, inisu he, a na go ji ɲa ta ga bakka yaxaru ɲogono. I go ɲimme o ba, xa ga banga a bakka yaxaru ɲe. A ba ga me kiloti latti, a nan ta bakka seda. Ken ŋa yogonu kun maxa ken jobinte ɲaani. Yogonu maxa sobinte he, bo tanji he, mani he, maji he, maji he be ke maxa sobindi. Ma he ke na ko na kun. Wa damun masfuhun, astaghfirullah. O mani kamma, ho sobinte ma. Ha, honu kun maxa sobinte heti, maji be na raga sobindi ya. Har tanji ga heti, mani he, maji he, xaro kuɲantinta, a bogu kuɲa bogu ran xay. Wa damun masfuhun, a do hore su ga sile bakka hoy, walaw min samakin, hara ga na bogu ɲexe ɲe, e ga loxor jam. Hore wa ɲexe. Xa ke moxo ɲa ke, hore su ga hay kata sigira. Walaw min samakin, hara ga bogu ɲexe ɲe, wa dhubabin, a do siyanŋe, wa sawda, iraxi binne, a sobinte ɲa, laxanji binne. Jangirante watte ŋa na xota i biron, wala laxanji yogo bagandini, kende kita, laxencu timi, laxanji kebe ga bakka. An ga so, o da gara daru, nanti ho birante laxanji a senne ɲani. Xa jangirante ŋa na woti nange sigira yogo, a sobinte ɲa. Wa ramadun najisin, a do soben xaman kulle. Xa sobinte ɲa. Hari xuro ganda ka hume na bi. A xaman kulle ken daranga. Xa saraxangu munti, kella punte ɲa. Ana xara famo. Wa ramadun najisin, a do soben xaman kulle, wa dukhanuhu, a do maga yille ti yimme, wan najasu, soben ga ni hobe ya, ma, ho ɲani, ustusniya, i ga da kubere ga ni gori, wa maytu ghayri ma, a do hontanan purenga, dukira, i ga da ko anda yere, walaw khamlatan, hari duɲe ɲaganani, aw adamiya, walla hadamarenme ɲaganani. Wali adharu, kebe ga ni ho bangantenga, burrusudu bange, taharatun, hadamarenme jennaxu ɲani. Wama, hon xani ho sobinte ɲayi, ubina, ho ho gana bogo, min hayyin, gelli birantenga, wa mayitin, a do hurenga, min qarnin, a ga ɲa benne ɲayi ba, wa azmi, ma xotte ɲagani, wa dhilfin, ma ɲime ɲagani, wa dhufurin, ma segeɲa ɲagani, wa ajin, walla jare, wa khasabi risin, a do yintin colle, wa jildin, hate sobinte ɲani, walaw dubiga, hari i ga na raga na musiya, wa rukhisa, laliminun ne wondinde, fihi, fata musintendi, mutliqa, a moxo masu, ba'da dabghihi, a musinden palle, fi yabisin, na ho kawante lade, wa ma'in, a do jinga, illa min khinjiri, ma hari ŋijen batenne, wa fiha, a madara xoren noxondi, karahatu li aji, turen jaren makaruhun naxu. Wa tawaqqufun, xara Maliki sigi, fili kay maxati, sillemmen patendi, wa maniyun, mani sobinte ɲani, wa madiyun, waji sobinte ɲani, wa wadiyun, wadi sobinte ɲani, wa qayhun, mottin xulle sobinte ɲani, wa sadidun, a do horon jame, wa rutubatu farjin, a do kane jixaye, wa damun masifuhu, horo silanten cobinte ɲani, walaw min samakin, hara ga magu ɲexe ɲayi, wa dhubabin, a do siyanŋe, wa sawda, iraxi binne sobinte ɲani, wa ramadun najisin, a do soben xaman xulle, wa dukhanuhu, a da tide, wa bawlun, tanji sobinte ɲani, wa ajratun, burdo sobinte ɲani, min adamiyin, i ga na bugu sere ɲayi, wa muharrami, tanji haramunte, tanji sobinte ɲani, a ga na bugu ho haramuntenga, wa makruhin, tanjini makruhun ɲayi, a ga na bugu ho makruhuntenga. Ko ba. O bara wara masalu ke. Masalu sala ke. Aken ya magili. Dole ko mun nan xara. Bismillah, a ti, ini khallasa. Ini khallasa al-mahaluka man. Seren ga na sere kari, seren ga na kallana ŋara. Qad amkanahu. A ga ra wa deemana. Min nafsin, gelli yonki, aw malin, walla nabure, a na deema. Wa illa, a ga ma deema su, daminahu. A na tugana. Yo. Awa, hadamarenme. Ini khallasa al-mahaluka man. Seren ga na halakindi ho ŋara. Mahaluka, halakindi ho. An khallasa shakhsu shay'an a'ilan ila al-halak. Seren ga na halakindi. An da mugu de. Qad amkanahu. A ga ra wa deemana ko sawara. Min nafsin. Na gelli yonki. Walla nabure. Wa illa daminahu. An da ho waraga, an da wara. Daba ɲaana maxa, walla sere ɲaana maxa. An ga tu, an ga Alla wa tigi tinta, an ga na wara kalla. A kaba an ga na tewuna wara, a ga na karasu, a na tugana. Nabure ɲaana maxa, wandi nabure, a wa tigi sita tanki tenga. A kaba an ga na fara tara tewuna wara. A ga na perda maxa su, a na tugana. A ga na ara ganta gardene ma ken. Ko seren ga taxunu sasa, seren pagari, seren bay. E a ga ɲa wa kurunu, sariyan tini, a na tugana. Ka sahibil fadli, ko kutten dunke, li muhtajin, hataja nan dangan. Fo kutte ɲa hayanke maxa, ho ha maxa, ma minan pajun day. Ku kutte ɲa nan pajun day. Serere a haju ŋay. A ga na bara kinnay, a ga na kara i ti na tuga. Dullen pay seren karni, i gandi kutten pay ke maxa hajun day. A ga ma kini a ga na kara tugana. Na'am, a ti yobo, tu'ta lahu al-qima, a ra wa jankon ken caganay. A ra wa ti na xobo. Inta kinna i xahu. Illa fil adami, a ganta koringa yigo ke. Koringa na yi, ha kinna ya xafu. Wa man fakka shay'an, sere be ga na ho dugutandi, min kalisin, killi maxa saxana ŋa, bifida, ti maxa wasade ŋa, lam yu'tahu mawlahu, anta sagane hungumen ŋa, illa bil fida, ma hungumen na ken pakken cagayya. Wandina, an da yin seren da fay, a da daga. Keta ke an da wara maxa, karna an xa ke ya gura ɲa, wo ke na gume, wo ke du, duro ta to xima, i na fo kinanga, i na halla hungumenga, an na kine, arnan to kamma an dari, na gume ke, an ga da kebe kini fayana ke, i fara ken ken caganga, in fakkahu, ha gella ga nani, a ga da dugutandi bakka kili maxa saxandana ke, min ghairi qasdi milkihi, a ga ma anniya nan di me orna mara. A ga na ga da wuta maxa kudo yi mena a mara, a do wandi na ngemu hayano maxa, mo sinene, na ho kiniyata, a ga na toxi maxa, hayro go i mena wutuwa. Wa illa, an kalla gida ɲa awla, ken ma ɲa wa illa, wa illa ɲa, wa illa, gella ga ma ɲa kundun ŋa su fama janan. A ɲaana xahu ɲa ye kulli rabbihi, a ɲaana kungume ɲaana ŋari xahu. Ken bire ke da sariyan tini a ken di su fayano. Kude wandi nan bay. An ken di gem. Amma tan na soron kiri. An ken kusane ni an na ho kini a na ken to maxa. A kamandi su toxon ni fayano. In fakkahu, kene man fakka shay'an min kalissin bi fida, lam yu'tahu rabbuhu illa bil fida. Sharti ŋa in fakkahu min ghayri qasdi milkihi. A ga na ga dugu dugutandi xaye fayana ke, maxa saxana ke, kudo, a na ga dugutandi, a ga nta do i mena mara, i mena kita. Wa illa, a ga na ga do ke ɲa su, ya kulli rabbihi, kungume ɲa honi fama jana, xahun xane. Babu jumal fil fara'id wa sunan wal adab. A ti wal fitratu u'dud khamsatan. Silamaxun jikkunu, an na karago konti, karago ani fi dabti, jaten dendi. Fa halqu anatin, intin binnun cinne, wa natful ibti, a do feqqin ɲintuni boxoti, wa qassu sharibi, a do nuxun ɲintu ragani kutu, wa dhufuran, segeno xallima, anni su ragani kutu, wa sunna khatinun, igon cunnande, i da ɲa sunnay, wal khifadu, na honne bugu yaxarenŋa, mukrama, darontaxu ɲani, an na ku soxla saxa gina wonne, wa qassamul farada, tuwano na farlan taxandi ila qismayni, kata taxandu hilli, qismun kifa'i, farla wano kenni farla wasande, wa qismun ayni, farla wano kenŋa jabi be suway. Ammal kifa'iyu, kebe gani farla wasande, ma bihil ismu saqata anil wara, junubu nga xenne bakka soro maxati kebe, bi fi'li insanin, sere tana ga na dabari. Faqqati kembane junubun taxanŋa, ke ina ke a xilli fardun kifaya. O ti xara moxo a misalen, a ti misilul jihadi. Ko jihadun kure misale, honu daga, honu ga ma daga, kubu kubu ga ma daga, hontiya, awi jihadil mayyiti, walla hurentun cinne, yogo daga bare, honu ma daga, kubu ga ma daga, i junubiya ba. Ure, kembere, ina kenya gali fardu kifaya ni kenya. Wa raddu lit taslimi, ado kuɲinde ncagande. O taxunte kundu serendo kuɲi. Kante mbana gada ɲimi, junubu woyya. Junubu ndoy, ina ke gali fardu kifaya. Wa tashmiyete, ado tirigisan lagaran kutiye. O taxunte go tirigiso, alhamdulillah ko. O sumantiye hamu kalla ganta sere bane. O kuma junubi. Kifaya ni ke awil qada, walla kiite. Na sere kita ɲa juju, tribunal, ra kiite ndabari. Alla ga kiite ndanga sigidai, junubun toxo kuwa. Wal hirfatul muhimma, ado kitira golle be soron bajungai. Soron ɲi de ben noxondi a ra ga kitira golle, masala, furi waxarinde, furi xabura soxe, gabe ha maxa, an ga na kunna xabura soxo gollel. An ga na kunna hure ɲanka gollel. Soron da kitte de ben noxondi, ra ga sikiti, bo kitira gollu yogoro. A parlon kere baga bo kuttum maxa. Wan nasibi, ado nan cigi, li sultani, tunga ɲiga gunda, wali a'imma, ado alimaminu. Nan daga sigi alimaminun da. Nda mugude, alimamin na sere bane sigindi, tunga ɲigon karanga, wala alimamin kara. Kedi xawara, wala ayni, kebe gani fardu ayni nga, ka tawhid. Ken ɲa ni xo farla, ma bo, ken ɲa ni xo tawhidi, ma ke mo wajaba suwai. Wassala, ado salle, a wajaba suwa. Wal hajji, was siyami, waz zaka, wal abawayni, saranon billi ibrur, anni batu. Wa in lam yuslima, hari gama silamaxu. Wala taqul uffil, maxa ti da, wala tanharhuma, maxa i xata bakadu kamma. Wal amru bil ma'ruf, ado ɲamarinde, ti hituwinde. Wa nahyi lil munkar, ado kabande baka hiburemma, wal hifdi lil farji, ado na kane tanga geniyen, wa ghaddil basar, ado yaxe, ado yaxonte gende harayen bayinden na, wal akli wa shurbi, ado yigeyendo minne, min al halali, gelli halale, wa azzimu ni'mata, Alla neema na ragana xorondi, bil ijlali, tu xoronde xempa, wa sunu lisanan, an na nenen tanga, an kalami zuri, baka garandi ga men maxa, wal fuhshi, ado digambure, wal buhtan, ado gara gore, wal fujur, ado fajira gundigamu, wa ghibatin, ado maxan jehende, namimatin, namimaxu, awil kadibi, walla gare, wa akili malin batil, ado na buri burenɲige, fajtanib, an nan du tangay, wa jafi, an nan duroxoto, an nan lato, jafi ken an nan lato, kulla khasilatin shani'a, hi buresu, shani'a ni, hi bureɲa, an nan lato bakkay, kasuhuti, ko kitimuso, ko dukki, na xasintaxu avocat ŋa, a na tonŋu ɲa gare, a na gare ɲa tonŋu, wal qimari, ado carase joye, wal khadi'a, ado jambaye, wa kun, an nan ɲa ala nahji sabila man, an nan duroxoto, an nan ɲa soron killen kamma salafa, benu ga dangi, o ga tini salafu salih. Salaf, yani kun salafiyan, wa kun, an nan ɲa ala nahji sabili man, soron ɲa killen kamma salafa, benu ga dangi, wa akhlis niyyata, an na anniyan laga, an na xalasindi, wa arif man ya'rafu, an na serentu be ga tuyi, sere be ga hitu, an na ke ɲa tu, an na warda battenŋa, maxa wardo sere battenŋa, be ganta hotu. Ken nan talla ŋalla, ɲaŋa ɲari, a da ho kappan maxa sankonde ɲa mutahalliyan, an nan du yamba, i ga tan nan du yamba, en daro pare de, bi makarimil akhlaqi, tege jikkunun posire, an nan du yamba du kunŋa, wa tarikil jidali, an na kutanden toxono, wa shiqaqi, ado men soxiye, kutandanan xore, an ga da warno wono, an na tunanta hay taxunu, a ga yagu ɲa duku. Sere maxa ɲa kutandana, maxa ɲa xallan xote, mumtasilan, an na ɲa Alla ɲamariyen xannen cigindana, mastata'ta. An kati hilla ɲera mini awamire, ɲamari hibenu Alla ga da ɲamari. Mumtasilan, an na ɲa dabarindana ŋa mini awamiri, ŋa dal ŋa na wutundi, gelli Alla ɲamari hinu ŋa, mastata'ta Alla ga kebe da. Alla ga ɲamari kebe, est-ce que wara wasu ɲana, an nan pakken dabari. Mujtaniban, an nan cure, li sa'iri zawajiri, bakka hi burun kuten cumaxa, wastajil, maganya, wastajil bi dhikri, ay, wastajil sada al qalbi, dal ŋanda. An na sondomen mexe laga ma, sondomen xaxuye laga, an na girindi, bi dhikri, ti Alla hinkonŋe, ŋa tula bonga na xaxi, ntara ga na lingondi. Yo, sondomen xa ga na xaxi, an na lingondi. Ti Alla simmaye, li annahu, sondome ke, qad jaa baytu rabbi, a yani Alla konpe. Sondome ɲa ni Alla konpe ŋa, digame sunta ken noxon. Sere na Alla tunu tan sondome ɲa. Wa shukri, an na Alla mama. Wal fikri, an na ncimme Alla xibaru. Ma ta'zim, ka hini Alla xorondinde. Walhamdulillah, tige ŋalla dangane ala tatmimi, kitaben timmanden kamma. Hamdan kathira, tigandi gabe. Laysa yuhsa adadan, o ra nta jate, o ra nta kontin pakkindu. Fi kulli halin, o wa Alla tigana ali hala ke dan mancudi. Wantiha'in, o wa Alla tigana joppan, kitabe ke ɲami hakkati kundu, wabtida, ado kitabe ke joppe hakkati. Thumma salatu wassalam, kisiyando nema waffana, ado jakkinde bi kulli mahmudin, ti tigandi ho suga Alla da, ala nabiyina, awa nabi kam. An ga tu Alla tigandi ho, ke ken nga ban. Alla o da tigati saha, o da tigati silama, o ga da Alla tigati ho ho ke nga bo yam pakke, Alla gana ke nga bo yam pakke men kini annabi a nema nga. Muhammadin, a yani Muhammadu wa, mani haja a'la rutabi. Sere be ga da daraja numpo ho kallan kolla gani mara, wa nala, utunde, wa nala aqsal arabi. A ga da hajum po la tenkita, min maulahu yalli kama. Annabi da hajum po late, Alla do honu suro ga da meno haju no suda. Xa annabi haju ke yani hajum po ho late, a da sira kenda. Wal ali, ado annabi kore, wal ashab, a da saybanun, wal atba, ali benu ga da batu, wal wulud, ado lemunu saybanun ke, wal azwaj, ado xojudunko, wal ashiya, ado jamandun konu, anta wala yargata. Musgo, umma ka, aqraba, aqraba. Wa ni me duwo. Alla gana fami. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وقد قال المؤلف رحمه الله، لغدر كمان دي الله غنا هناي. وهن ترجمان كم فن فن. Yo. A ti a ko to da barananti, ولا يطلب رضا المخلوقين. A ti kam غير أحمد. Ke hasare. ولا يطلب رضا المخلوقين. Ken ɲimme yani. بسخط الخالق, tagandana mutten kamma. قال الله, bawo Allah yimme an dali. سبحانه, sennaxo wada, وتعالى, an kallanka. والله ورسوله, Allah di fare. أحق أن يرضوه, an xawayni ya duŋe mundu. إن كانوا مؤمنين, gelli ga ɲa tonŋundana. وقال, annabi ɲimmen xa jaabi, عليه الصلاة والسلام, kisiye do nema ga da. لا طاعة لمخلوق, batunden tara gana tage fo su da, في معصية الخالق, tagandanan kutoyen kamma. O ba ko kunda kota. ولا يحل له, anta telle mukallafin da, أن يفعل فعلا, na golle dabari, حتى يعلم حكم الله, ma gana Allah kiten tu bire be, فيه, ken golle. Yalla gama gara, ويسأل العلماء, na tuwanon tirindi. Ama kenya ko. Allah ti, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. An ga kebe tu, hay, an ga nta kebe tu, an na soron tirindi, non bay ma karimo ma ko. ويقتدي بالمتبعين, a na ɲaxi ti batunda, a na ɲaxi ti battano ŋa, Allah farisen cun nanda kise ga Allah farisen kamma. Nasimo bo asu yeran kunne. A ti الذين, ku ɲa ni soron, يدلون, i ga soron kandana, على طاعة الله, Allah batunden kamma. A ga ta ɲaxe do faren cun na battano kubenu wa. Ay ku ɲa ti الذين, ku ɲa ni soron ŋa, يدلون, i ga soron kandana, على طاعة الله, jabe o terinka. Maxa ɲo wa xaranŋa, an xa xote ke xaranŋa. O diga mugu kambina an kamma ken. يدلون, i ga soron kandana, على طاعة الله, Allah batunden kamma. A na ro, a ga ti Allah jina, a na ro kono haydo, sunnangu mo kuwa. A ga ta gama xara, a na tuwano ntirindi, a na ɲaxa do faren cun nan battano. الذين, ku ɲa ni, يدلون, Allah hasar mu, Allah wajini, الذين, ku ɲa, يدلون, i ga soron kandana, على طاعة الله, Allah batten maxa. Ganan kanu ganni ko hume. الذين, ku ɲa ni, يدلون على طاعة الله, i ga Allah batten koyini soron ŋa. Nasi ma kiya de peni kantema. Wala ɲa gunu to. Kiya de peni, ho de peki an jirto. Ayane no kama. الذين, ku ɲa ni, يدلون على طاعة الله, i ga Allah batten koyini soron ŋa. ويحذرون, i ga soron kabana, من اتباع الشيطان, gelli shaytane batunde. Ngana wa doro serebe. Awa, awa, tuwana nga hobe konno. Awa rado sere ɲebe gam pasanga. Ma kundumbe, a na ɲangondi. Be jikkun gam pasanga, ngana ya taralle may. An ga sino do battenga. Xanke ɲa gam pasay. A ke ɲa ni pak, xanke ɲa mbasay. Du faren karanga ma. A hammo ndenya. ولا يرضى لنفسه. Mukallafin na maxa duŋe yonkinda ma honŋa. رضيه المفلسون. Senke ɲangundi yemmu ŋa duŋe ta, senke ɲangundi yemmu. A wuleni sere kasaranto. Mukallafin na maxa dunŋe, i yonkin da hobe, i ga dunŋe tay kono senke ɲangundi yemmu, na warga be di yaxen kuttindi yere. Soninke xanne ke da xala xala sam. A wureni kasaranto, ma perdinto. Yen wa ɲaana ken bire, tamballemmu ŋa na gabo sere be debendi. Kadi tambo ke, geta tamballemmu, a tambo ɲanga bay, tamballemmu na kota hay. Bogor ndaga tak. Ho ho ga ma ho ndaga bosa. Ame yagu. I na ri a na buru, a na ga hanu, i ni su bosa ma, i na ke ɲa gilli, senke ɲangundi yemme. A ga na ko tamma Alla wa tini kasaranto. Inde bugure sere be keta, an tamballemmu ɲanga bay, nke tambo ŋay, an xalle ŋay. Ama ho tuba. O na hayni a to, o na ko taraga, o na daga ɲi kanda taxunde. Alaji wona bawa yere, a bisimilla. Kap, o na meɲe. O na ga suntu tama, o ɲi taxande be. Bo ken bire kita ke ga misalen na ko kammo. Sere be ga na duna noxondi a da Alla batu. Tawhidi mba maxa, sunna mba maxa, xa ku sakkara, wandi xallu ɲa kamma. A da yigo ka, a da yigo na bure ɲige, a da yigo yaxu monondi, a da yigo beran ŋuta maxa, laxara kota, ɲa mba wona wa. Keta tamballemmu mba, laxara ko tamballemmu mba yiriniya, i na a baraju ku su ta maxa i ni taxandi be. A ga ɲa ko senke ɲangundi yemme, hayro ke ɲa, gati kasarande, sere be la duna noxondi, an calli, an cumu, an jakka, o daga laxara, i di wuta maxa taxandi soronŋa, amma kasare. Ya tan, an na maxa dunŋe ken da. ولا يرضى لنفسهما, mukallafin na maxa dunŋe yonkin da hobe, radiya hol wal muflisuna, kasaranto ŋa dunŋe ti kebe, nda simma kiyane na xa. الذين, ku ɲa ni soro benu, ضاعت أعمارهم, yuyunu ŋa bono, في غير طاعة الله, Alla mbatten tanandi تعالى, Alla be gan kallan. I ga di wuyunu dangindi xibare tanadi, ane Alla mbatte ga he. Dunan xibare ta. Faya, onti wa, wala maxa ra wa karni. Ndi xara ku wara, samani maxa. Kebe kono hay xara. Keti kemati xan, a xani wuta maxa, a xana kasunna maxa, o gana xara ŋa yere. A na ne wa xada. Xara hammi mutu, ken di xasigi here. Ama xa gilla xa maxa ma. الذين, i ku ɲa ni soronŋa, يدلون على طاعة الله, i ga Alla mbatten koyini soronŋa, ويحذرون, i ga soron kabana, من اتباع الشيطان, gelli seytani batunde, ولا يرضى لنفسه, mukallafin na maxa dunŋe duda, ma hobe, رضيه المفلسون, kasaranton ga dunŋe tayi. الذين, i ku ɲa ni, ضاعت أعمارهم, i wuyunun ga perdi, في غير طاعة الله, Alla mbatten tanandi. Laqad wuta maxa, Sulemani walla malamini, xanni xara maxa taxana. Alamina, o kuda xana xana sagandi. Bismillah. نعم. Lowar salabani. Sidan kalo. Bismillah. Minan وتوضع الموازين. Nanu ɲa. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله. Aja ta kono hone men gam basan ku wagi. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الله محمد وعلى آله. Ajina raxaye. An ta kono basan ku wagiri. على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Xaranmoxo Jaabi rahimahullah, o kuma wariya ture. 15 dere ɲirige, 15. Babu ma tantu be he arsina. وتوضع الموازين. وتوضع الموازين. I wa balanjinu laga nani taxundi mijunu. Axara kota mijunu. Yure ga nani taxundi. لوزن أعمال العباد. لوزن أعمال العباد. Komongo lun kan jandenda. Alxiyama xumbane. Arsala kama. Vraiment. Daga haralanke babu bane kotti fahamu. Tawhidi ngoro watini, masha Allah, la quwwata illa billah. Wotu a gunganta xembene. Kama ho to tawhidi ngayre. Ke ga xadi الإيمان بالوزن يوم القيامة ko tanan to woni ti mijunun dela ngonde, mijunun xencen. Ari Bukhari saraha Fathul Bari ngume, nanti malaika be ga gollu ku xencene, Seydina Jibril wa. A ti وتوضع الموازين, balancinu mijunu i ni taxundi, لوزن أعمال العباد, komon gollun xencenden da. فمن ثقلت موازينه, sere be golli si mijen ga na xoto, فأولئك, an na kun maxanku sire dunkonun ŋari, هم المفلحون, ku ɲa ni birano, arno birande. I ga na gollun xence, sere be mijen ta te ga na xoto. Allah dali kun ɲa n bire الفلاح. Al-Uthaymin rahimahullah, a ti falahun niya, نيل كل مرغوب والنجاة من كل مكروه. Seren ga hoho munda, an ga da su kita. An ga kanna fofa, an ga kisa suwa. Ke ya toxon ni falah. Est-ce que ho kuma duna noxon di, an ga sere wa duna noxon di, nanti a ke duna noxon di, a ga hoho munda, a da su kita. Nanti ay, a ga kanna hoho ya kisa suwa. Manna duna di, haram mun ga kanna i siri, nan kota suwa. Kalle. Yaxu bane. Kisa do way. Mal قد أفلح المؤمنون. فمن أوتي كتابه ويؤتون صحائفهم. I wa kunun basaxen kinni ya بأعمالهم. Ti gollu la ɲere. I wa kunun basaxen kinni ya. I da defondiya, i da kilima ke defondiya. Awren i wa komonun bataxa, bataxen kentu. Bataxe lettre, i na ti su gan. Hari olo honu ngam, lettre an kili bataxal bi. Ma ken be kanda, xobe gano, humu gano. Ana suma bataxal bi. Bataxal ho lettre. Awreni, i wa komonun lettre nun kinni ya. A ge da xusa de hon yiti kunu. Le sunna ti ويؤتون صحائفهم. I wa kunun bataxen e de hondiya. Sori gan kanne, i ga na ti dukkudaha. Awreni mani? Ke, ha? Na duku. Aha. Amari wawu ke da defon. Dukku, dukkudaha. Xusa dukkudaha de. Awreni xusa ndukudaha. I da defondiya. Ana gani kunu bataxen kinni. I wa bataxen kinni بأعمال, ti gollun pakke. Ke kunu sasa, madrasa lemunu, l'école lemunu. Kunga sere egijamun kinni ya moxo be. I yogonu, i nta kinni ya ti xaranŋen ni bon pakke moxo. Yogoro wa ɲini sakka école gumugu, ama fore, i de nexinandiya. Wala xasintaxu dugi terinŋa, i na baki ngine, baki plus, a na pakke lemendo. Xa i na xasi ɲa taxa. Yogonu habonu darajanna. Laxara kota ke, letar nuku kinnanga بأعمالهم, ki komongollun pakke ɲa. فمن أوتي كتابه, i ga na sere be kitaben kini بيمينه, tateyen ŋa, فسوف, wajibini ke, يحاسب, i na kaman korosi, حسابا, korosinden ŋa, يسيرا, a ga new. Sere be kitabe ga na kini tate, Allah dali i na korosi, korosindine. Yo, annabi ɲimme Aisha ra tirindi ke حسابا يسيرا. A ti ken ken ni ya tanangollun koyan ŋa. A ɲama ke dabar dore, a ɲama ke da dore, a ɲama ke ko dore, ɲam bamma. من نوقش الحساب. Sere be Allah ga na ti na contrôle um pasa ŋa be comme il faut. Be ga kisina rono. ومن أوتي كتابه. I ga na sere be kitaben kini وراء ظهره. Ta halle banŋe, فأولئك. An da kun maxankute burodun konu ŋari, يصلون سعيرا. I ya lono sa'ira imminge den ayno tanga. Sere be kitabe ga na kini ta halle banŋe. Kura kura ŋa yi ku hillen بشماله n xari ma kembe. وراء ظهره n xari. Tayib, tuwano ndi kawme, i ti kafiri filla kapana langutana. Gana karama tubi, i na gijime ke a boxono. I na no alka salamu rahma, i na no gelladi, i na kitaben kinayi. Awa, tiya halle banŋe. وأن الصراط, an nan caxay nanti ka sirati ya حق, tonŋu ɲa ni, يجوزه العباد, komon ŋa danginay, بقدر أعمالهم. Ti gollun pakke. Ko kitabun kininde, ama ti na kitabun kininde بأعمالهم, ti gollun pakke. Sirati xa komon nangina kamma, ti gollun pakke. Honu kuntiniya, sirati na minna. Honu ta je, je, je. Ho dangini ho fanke. Ho dangini ho sigu fakka mo. Ça dépend gollun pakke mo wara kita. Arno sigandi jamudi sirati kamma. Arno yan kandi jamudi. فناجون. Kisano woni متفاوتون. Me firanu gani في سرعة النجاة. Kisiyen jowoyende عليه. Ama ga من نار جهنم. Gelli jahannaba yimme. Sorono ngani ga kisini. Arno kisi. Xa kisano ku xana me kane. A ga ko examen mo, i rawatini madrasa lenki, soro 10 yan gaɲe. Ale wa me kane. I rawatini Saudinko, Mali xarle mo, Sirigi Saudinko, i da kame sere ya wutu, qabulu na kun anayi, ki waɲini wa me kane. Tubanko tandu me sere anduwa, i da kayatin kunu kuɲa xanna ɲini wa me kane. Sirati xa hay ke moxo, kisanu ku wa no, soron ŋa kisini, xa kisanu ku wa me kan. Wa qawmun, soro wa no ŋa ni, awbaqatuhum, utule, awbaqatuhum a'maluhum. Kun gollun ni falakiniya fiha, jahannaba yinbe noxo. Sirati ke be ga da tubogu, a na bambanten na, a bambanten na yinbe ke ya kamma, jahannaba kamma. Sere be ga na dangita, arjanna nta ke ne mun bogu do sirati, amara to wa in minkum illa wariduha. Ke da sere be ga na ɲi sirati kamma ke ta, a ga yere tan, a fa yere ni yinbe ɲa ni. Nanti ko xa gemay, ay. A ga yere ta, malaki be ga yinbe noxondi, ko xa tira, bari, bari foye joge. O golla moxo ŋa. No ke golla ko to de. Yo. A yere ta, ko xa tira, a ŋi ro min. I boro mi. Kisi ke woto mbeɗo ɲa. Wa qawmun, soro wa no, awbaqatuhum a'maluhum, hadisi ŋa ti ijtanibu sab'al mubiqat. Ke xote girno ɲa. Wal imanu, tonŋonde ni wajibi ɲa bi hawd rasulillahi, ti Allah fari sennen xaren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Kise do ne maga maga mari gadi. Ke ga kahi tonŋonde ngum nan tonŋoni ti alqiyaman kota. Ay, annabi xare, ado alkawsara xare inta bana. Xaru hilli ay. Hawdun nabi, annabi xare, ken na arjanna sella ɲa. Sorolli ni ken ŋa arjanna royen kane. Idu da me soxi xare ke do kaha sirati kande xani hunen kane. Ya lahu mojongo narni xare ke ay ba. O na ri sirati ya. Ma ay, o ri ni sirati hinayi, o na ri xare ke. O war ni xare ke hinayi ba. O war ni ke ba hina arno ke sita maliki. Ma ke sama ke ni, ke ni, l'essentiel li ke ɲa. Wal kawsara xare ke, ken na arjanna noxon ɲimme. Pat ma rafa. Xaru ku hilinta ba. Inda ti hawdun nabi, annabi ɲimme su ga di xare wada. Xa annabi xare ken pasa suwa. I ga na ti inna a'tainaka al-kawsara, ken na arjanna noxon ɲa. Tariduhu ummatuhu. Aw motolun ŋa jarage nay. Aw den xo i wari nay. Ko sunnati i wa jarage nay. La yadma'u man. Seren ta ga dakkunu shariba. Sere be ga min minhu. Gelli faren ke xare. Ya Rabbi, arno min lay. Koppu hakka bana ŋa na mini annabi xare ke. An ga dimmin ni de xo jili moye. Kanan da xo barni ngari. Anda hatame. Wa yuzadu anhu man. I wa soron xatana bakka xare ke maxa baddala. I ga na silamaxu lagana haraxu wa ghayyara. I na sunna ŋaragana haraxu. Benu ga da silamaxu haraxu na ɲa kafiraxu ŋa. Na sunna ŋarana bidi a ŋutu. I ga na ri malaikanu ni kopana, annabi na ti fa suhuqan, suhuqan. In ko daga daga. Sabi wona ahkame ke di, kumbana annabi ti ummatun ku gilliya, i su hulla ku xullu min athar al wudu ma kembe, salli jimbattu. Annabi ken na simmay kappe, ummatonu ɲa, jaga kunkuni ɲa xamba su bide yato. I na ri mi ga te koppunu ŋutu mini, malaikanu ni kippa. Annabi na ti, kadi waran joro ɲani, annabi Muhammad, ay, anta du ku ga da fo be ɲamban. Biri biri a ɲa kama, alo filla kappe. Ni koppana, kun dorono, ar kunta minni xare ke. Kasigino, wa tuda'u li mawazinu, wa mijinun terini, li wajni a'malil ibadi, komon gollun xencen denda. Wa man thaqulat mawazinuhu, sere be miji seren ga na xoto, fa ulaika, kun kaman nuyi de, humul muflihun, kun ɲani biranun ŋa, wa yutuna sahaifahum, wa kunu mataxen kinniya, bi a'malihim, i gollun banken ŋa. Wa man utiya kitabahu, inna sere be kitaben kinayi, bi yaminihi, ti teyen ŋa, fa sawfa, wajibini kuya, yuhasabu, i wa kaman korosini, hisaban, korosindeya, yasira, a ne gani. Man utiya kitabahu, na sere be kitaben kinayi, wara'a dhahrihi, ta halle bangen ŋa, fa ulaika, anda kun kaman nun hay de, yaslawna sa'ira, kun ga ro no jahannaba noxon ni. Wa anna sirata, an nan jaxay nan ti sirati ya, haqqun, tonŋu ɲa ni, yajuzuhul ibadu, komon ŋa dangina kamma, bi qadri a'malihim, ti gollun laɲiran ŋa. Fanajuna, kisano wa no ŋa ni, mutafawituna, me firindano ga ni ya, fi sur'atin najati, kisiyen jewoyen di, Alayhi, a kamanen kamma, min nari jahannama, gelli jahannaba yimmen ŋa. Wa qawmun, soro ga wono ŋa ni, awbaqathum a'maluhum, kun gollun di falaki, fiha, jahannaba noxon ni. Wal iman, kun gollun di wajibi ɲa yi, fi hawdi rasulillahi, Alla faren xaren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam, kise do neema ga a maxa. Tariduhu ummatuhu, a ummatonun ŋa jaragena yi, la yadma'u man, seren nta xa dakkunu, shariba, sere be ga na mini, minhu, gelli faren xare ke. Wa yuzadu anhu man, wasolon xatana bakka xare ke. Baddala, i ra silamaxun paraxu, wa ghayyara, i ga ra faren cunnan paraxu. Inani. Qalbi, qalbi. ثم يفيد المعنى. بسم الله. Ati, ya Sheikh Sayyid, ya Hisani, Hisanika al-Qadim. Ati, ثم يفيض الماء. Sage a na jinjogu ala shiqqihi al-aymani. Aymani. I kara tenga. O da xara ken gota. Jaraban xa ke moxo. O da de tayin kina xa ken gota. A ga na su kahume ke ta ga ra su hunu ɲanki. An da faten kutte ɲankini ya ba. Ma kundu ɲa he. Faten kutte ɲankindi moxo ke ta. A na jonga kara te ɲankini. A na karno ke ɲanki. Na ɲonga ti teye ke wajibi fe. Xana xara Umdatul Ahkam ŋa nanti annabi ɲimme ni yu'jibuhu tayammunu. Teygangaxu ŋa linŋi annabi da fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi. A na kara te ɲanki, thumma ala shiqqihi al-aysari. Sage a na jinjogu i karno gen kamma. A ga na salin tuhunu, a ga ke di wanki na lagen dabari ma a ga ɲemene. A na salji, a na kara te wanki, karno gen ka a na xa wanki. Thumma yatadallaku. Ken palle a na rage a na diringi sindi. Annabi ɲimme jaabi, inna tahta kulli sha'ratin janaba. Faghsilu sha'ra wa anqul basharata. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa ghayruhum. Annabi jaabi, inti hunje sugadi janaba ɲana wure. Wene janaba wankini. A da wankiya ma faten ga rage nan kura. A na famu de. Kembire keta, a na diringi sindi hatta yu, i gona ma wari ba. Kita, kita, hatta yu'iba. Ma ga logondi jami'a jasadihi, i fatencu, a na su logo lew, jinna su su kita. Wa yutabi'u umuqa surratihi, a wi sumpun kummen batta, wa tahta halqihi, a di xannen ŋure, gane janaba wankini sumpo ke noxo ke. Amma ga mungani doro men londino. Bo non na sella ɲa, hara ga na ɲa ga ganta. Fo jinna non kita, jinga ma non kita su, taga ma hoto ma. Wa yukhallilu. A na jagandindi, manna no? Manna kan, sha'ar wala ma lihiyatahu. Aha. Wa yutabi'u umuqa surratihi wa tahta halqihi. Aha. Kan tange, o ku daga. O haga daga deren ga, do hoy gabe gabe ɲa. Pourtant, ken nan kawana, nge Allah ke du, ko nge Allah ke ga do, a ga do, sa no. A ga ti hatta yu'iba, ma gal, min gane. Na, thumma yatadallaku. A na diringi si biyadayhi. Ma ke ɲa. Ti ki tumpiliya, bi isri sabbil ma'i. Ha? Ana wari. Bi isri sabbil ma'i, jinjoxunden batten. A ni fata ke diringi si, ji ke joxunden batten. A na jinjoxa ita, a na diringi si. An na famu. Hatta ya'umma jasadahu. Ma ga ni fatencu su logo bere be jinna su kita. Wa ma shakka. A dingira be ga sikka an yakuna lima'u. Yala jinɲa wo aghadahu. Jinda non kitaba min jasadihi. Gella hatenga awadahu. A na saga bil ma'i. Ti jinŋa. Gani fate ke wanka gana sikka no be. Nanti est-ce que jinde ke no baga? Ma hiriyo. Ma torta. A ɲille jinŋutu, a na joxoy. Wa dallakahu, a na non diringisi biyadihi, ti kitten ŋa, hatta yu'iba jami'a jasadihi, ma ga ni faten cu su logo. A ga na sikka noxu be, a na jin ɲoxay, na diringisi, ma jin ga na haten cu logo. Wa yutabi'u umuqa surratihi, a wi sumpun kummen batta, wa tahta halqihi, a di xannen ŋure, wa yukhallilu lihyatahu, yukhallilu, ma ke ɲa, lihyatahu, sha'ra lihyatahu, sha'ra lihyatihi, a ni sinki ɲinden ɲa ba. Yo, o noxo mullu kuta, a maxa fana tidi, sumpo ŋure, o ma moxontu, Allah dangino. Toron noxo, Allah dangino. Doron mun naxa heqqu ŋure, luhe, ko ga ni noxo mulluwa, janaba wankiye, walla yaxare, inu su wankiye, il faut jinna su kita. Wa tahta janahayhi, a da heqqu ŋure, a ga ti kampo, o ga kampo mbayi, bo heqqu kuwa. Heqqu kure, a na jillo kuncudi, in kita. Wa bayna alyatayhi, a da fallanka mun naxa. Nonga sidi, ma. Nonga na muxeɲa di. Yo, a na here ɲa, jinna non kita. Yo, a ga da wari kita, nga jini kunda mo xanne kono xanti, a. Ni ga mer ke ɲa go. A, ma ke ɲa go. Wa bayna alyatayhi. Kirse mari ga tini, wa bayna alyatayka. Madu manda fa. Hara ga nanga ma to ko kahinde, ka ko kahindi ma. A ga tanga ti a, awa ma xano. Ma kebe. Yo. Wa rufughayhi, nga wa. Rufughayhi. A do a togo xoro ŋure, a togo ŋure. A ni su wanke. Wa tahta rukbatayhi, a do a xurungu ŋure. Kuba ngena ken da luhe. Ko yere ko. Ken ko. Ngado ke ken ko amul leñen. A na jillo ke xay. A togo xore, a xurungu ŋure, i na ti a luhe. Wa asafila rijlayhi, a da tancancanŋu. A tanɲimu ko ani kunŋa. Tancancanŋu, a ga banga be non xani ngana karene. A na here ɲa, jinna non xa kita. Wa yukhallilu asabi'a yadayhi. A ni kittin doro mun na xanɲaga, wara ken xara, a jollo ga le xadari. Wa yaghsilu rijlayhi, a ni tanun pilli wanqi, akhira dhalika. Ken cu halle keta. Bismillah, xara halle ken ko, ramata ga na la ngani, tanu ku wanqinde ke, a ni dugundiya. A ga na la keta ke, toro masala tanu ku wanqinde dugundi. A na farga su wanqi lew, ken balle keta, a ni tanu ku wanqi. Yajma'u dhalika, a na ken kahu fihima, tanu ku wanqinden di, tamami ghusulihi, a yanqiyen timmanden da, wala tamami wudu'ihi, a da sallijin timmanden da, in kana, gella ga na ni akhara ghaslahuma, a ga ra tanu ku yanqinden dugundi. A ko taxa kilunŋa, o ga ra ko moxo. Nan tana suhunu ku su yanqi bane, bane, bane. Sallijin suhunu ku. A ga na kiɲe turu ko a toxo tanu, a wi sagondi. An da ni ŋa da, na tanu ku wanqi, sallijin ken xosa timmeru bane, a na faten ku ten yanqi. Yella ga na ga ra tanu ku wanqinden dugundiya, a ga na faten ɲa ga ra kenke, an da ga ra kenke, a na tanu ku wanqi faten yanqi yella garunŋa, a na sallijin no, yana wanqi ke tumma ilo meru bane. Wa yahdaru, a ni du tanga an yamassa dhakarahu, i ma kati seraxun ŋa, fi tadallukihi, fate ke diringi sinden bire bi batini kaffihi, ti degeren noxo, yella ga na i kuna, a da sallijin laga, a ma tanu ku wanqi, a jidugundi, a ga na i fate kutten wanqini, a ni moxon ta kitan maxa da kati a seraxun ŋa, a ga na kata seraxun ŋa su, a sallijin baga bonno. Wo seren nan kati seraxun ŋa, a na ho torno a sallijin ŋa. Fa in fa'ala dhalika, gella ga na ken dabari, a ga na kati seraxun ŋa, wa qad aw'aba tuhurahu, a sennaxun ken timme, wa a'ada al-wudu'a, xa sallijin ke a na ken billanani, a sallijin ke, a na sage salliji ke, a na hinna. Wa in massahu, gella ga na ga kati seraxun ŋa, fi ibtida'i ghaslihi, a yanqinden joppandi biren ɲa, wa ba'da an, a do ku halle, ghasala mawadi'a al-wudu'i, a ga da sallijin cuhunu ɲanqi bire be, minhu, gellay, falyumirra, a na ŋurundundi, ba'da dhalika, ken palle, biyadayhi, ti kitten ŋa, ala mawadi'i al-wudu'i, ala mawadi'i al-wudu'i, sallijin cuhunun kamma, bil ma'i, ti jin ŋa, ala ma, hon kamma, yanbaghi, a ga n xawa, min dhalika, gelli ken, a ga na ɲi keta, mamata ga na kati seraxun ŋa, yanqe ke ke nca xa salli jimbono. Xalla xusa de ma kati seraxun ŋa, wanqiye ɲoppandira ɲa yi. A da salli yincuhunu ku yogonu yanqi, a ma dugu ti a kati seraxun ŋa, a na yille a wutu halle ta. Har ga ma wutu halle ma. A na bonondini. Ken bire keta, salli jigen ta bonno. Ba hay salli jigen ko ɲa ma ko dumbe. A na yille suhunu ku su wanqiye ta. Salli yincuhunu ku a tarde ya ta xa nta bonno. A na wutu halle suhunu ku a na sagi suwa, a ni wanqi. Golle moxon na ni. Wa yanwihi, a na ŋanniya. Gelli hara ga na ɲi kuna, a ga mungu do salli yincuhe ke yanqini yo, ken ken ni xo a da janaba wanqi sasa. Si seren da janaba wanqi, a munga mi ta ɲanqi. A boga daga. Salla xati ŋa na kiɲa ga na rage. A wasana walla manta wasana? A na wasana. A da xusa yanqi, a hay salli jin noxo ɲa yi, a na anniya, nanti jaraba ke be ga toxo i fata i ta ke kutten ŋa, i ga timmanti. A ko dumbe. Nisu babon gara. Summa yufidu lima, sagi a na jin ɲoxu, ala shiqqihi al-aymani, i karatayen kamma, summa ala shiqqihi al-aysari, sagi karanogen kamma, summa yatadallaku, sagi a ni fatin diringisi, biyadayhi, ti kittun pilliya, bi isri sabbil ma'i, jin ɲoxunden battendi, hatta ya'umma jasadahu, a ga ni faten cu logo. Wa ma shakka, a ga sikka dingira be di, an yakuna lima'u, nanti ma jin ɲa ba, akhadahu, a ga danun kita, min jasadihi, gelli faten ŋa, awadahu, a na yille no wanqini, bil ma'i, jin ŋa, wa dallakahu, a na diringisi, biyadihi, ti kitten ŋa, hatta yu'iba jami'a jasadihi, ma ga ni faten cu logo, wa yutabi'u umuqa surratihi, a wi sumpun kummen batta, a na battani ko a na no ɲanqiya. A ni sumpun kummen battu, amaro, a ba karama, a futa kunga tini. Ko ga na ɲi ŋa na sanda wacca, o hawa daro ke kille. Futan gondini, safana ke kille a batta. A ko no ya ba. O na ke a batta. An ga ke mugu. Futan ke ŋa ta wure ya. O na wala do ke kille ya. Iyo. Wa tahta halqihi, a da xannen ŋure, wa yukhallilu sha'ra lihyatihi, a ni sinkiɲinten ɲaga, wa tahta janahayhi, a da fekkun ŋure, bayna alyatayhi, a da hallankammon naxa, wa rufughayhi, a da togoxoron ŋure, tahta rukbatayhi, a da xurungun ŋure, wa asafi'i rijlayhi, a da tanɲimu, wa yukhallilu asabi'a yadayhi, a ni kitinoromun naxa ɲaga, wa yaqsidu rijlayhi, a ni tanun pilli wanqi, akhira dhalika, ken cu halle keta, yajma'u dhalika, a na ken kahu, fihima, tanu ku wanqinden di, li tamami ghuslihi, a wanqiyen timmanden da, wa li tamami wudu'ihi, a da sallijin timmanden da. In kana, gella ga na ɲi, akhara ghaslahuma, a ga ra tanu wanqinden dugundi. Wa yahdaru, a ni du tanga, an yamassa dhakarahu, a maxa kati jakkirin ŋa, fi tadallukihi, bata ke diringisinden ni, bi batini kaffihi, ti degeren noxo. Fa in fa'ala dhalika, a ga na ken dabari su, faqad aw'aba tuhurahu, a sinnaxun ken timme, a'ada al-wudu'a, a na sallijin pilla. Wa in massahu, yalla ga na kati seraxun ŋa, fi ibtida'i ghaslihi, wanqinden joppe haqatin ɲa, wa ba'da an, a do ku falle, ghasala mawadi al-wudu'i, a ga ra sallin juhunu ɲogonu yanqi, minhu, bakki duwa, falyumirra, a na ŋurundi, ba'da dhalika, ken palle, biyadayhi, ti kittun pilliya, ala mawadi'il wudu'i, sallin juhunun kamma, bil ma'i, ti jin ŋa, ala ma, bon kamma, yanbaghi, kebe ga n xawa, min dhalika, gelli ken dingira yi, wa yanwihi, a na ŋanniya. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Xaramoxo jaabi, Alla ga na hinnayi, a da siti dingira ke, Qur'ana siti dingiro 11. O kuma jaabinda kuɲa wutu. Kuttu ku ma kun wutu. Suratu Hajji xalle ma wutu. Suratu Hajji xalle hillandi ma wutu. Wan Najmi xalle ma wutu. Nun wal Qalami xalle ma wutu. Ida Sama'u Shaqqati xalle ma wutu. Kun dingiro 11, a di ko nanda ken ko da dara sundi, da ho soranko, a da aya ke ko. Ken palle nga tanda, wala yasjudu sajdata. Qur'ana xaranŋa nan na maxa sujudu yen sujudi fi tilawati. Xaranŋen noxondi illa ala wudu'in. A ga nta salliji ŋa na ɲa maxa. An ga na Qur'ana xaranŋa, an ga na kiɲe sujudi noxu, an ga tu an sujudini ya. Salliji ga nta maxa, maxa sujudi. Xallu jaabi, sajada qari'un bi sharti sala. Qur'ana xaranŋa na, a wa sujudini ti sallen cartinu. Sallen carti ɲani, si salliji na ɲaŋa maxa, ma kundumpe. Sallen carti ɲani, Allah wuranna ɲi a ga mugu. Sallen carti ɲani, an ɲonke dana kappa kin bakkan. Sere be ga na Qur'ana xaranŋa, i kompen noxondi, a haybe ŋa sellaŋa, a ga na kiɲe sujudi noxo ŋa, a maxa sujudi. A ga na ɲi Qur'ana xaranŋa, salliji nta maxa, a ga na kiɲe sujudi noxo ŋa, a maxa sujudi. A ga na ɲi Qur'ana xaranŋa, a ma jonkoy katta kin bakka ŋa, a maxa sujudi. Masala xo a woton noxondi, a wa Qur'ana xaranŋa, i fana kim andu anda, konu anda ga bade geri, xa garni. I ti xa jama jalle woton noxondi. Taxu ma gina kam. Mlay. Ha? Iyo. Iyo. Ma xamu de. Iyo. Iyo. Ouais. Iyo, iyo, d'accord. Iyo xa, a ɲi haqa tinga baka xa ma. Haqqatin pana halangu ɲambuga xa maxa. Ndi xa kiɲe desere ɲa yere. Huturon paxa ɲa daga gana ma fajiri. Huturon da saxo. Isu kappe fa, i ken paxa ɲa daga ma fajiri nga ɲi. Na go xewo ton noxondi. Har woto go meke, har woto ke ci cata o. Ko a gane ko to tara ko. A ganda tan jiga sikiya. A ko nda, a sida yana ko. Iko ma bata gar ko. Ken di mo manya. Ken ga ho ma tinkenti. Ken pinda bato go meke a ga tinan jiga. C'est vrai, yor ken go, salla kati ngana kiɲe. Doren dam maxa, jin dam maxa, maxa wara ga baka maxa salli. Walla sere ga sa kama a waxo iramen day, ay salli na ya. Xa a ga gumba ga toron bere wuturo ke fakati fana ŋuɲa. Ke ɲa mbaka xa maxa. Xa fakati loro ke na diyama fajiri nga ɲi. Yo, ken bire keta, Qur'ana xaranŋa na, a ga ne Qur'ana sujudini, a maxa sujudi, a ga nta senna ko gana ɲa maxa. Wa yukabbiru, a na kabari laha, kabari ye keta, an ga ne Qur'ana xaranŋa. Alle sujudi dingira. A ma ta an nan daga a sujudiya. An do kabari ke ɲanga, xallu jabi, walaw li ghayri salati. Hara gane an ga nta salle di, an do kabari ke ɲanga, nati Allahu akbar. An na daga an tengen taxu. Ɲi ɲanga. Yaxare be gana ini sunte. A gana Qur'ana xaranŋa na mu. An sujudi ɲa ba, an maxa sujudi ba, tuwana le be soxeran kun. Wala yusallimu. An maxa salamu alaikum da barde. An ga ne Qur'ana xaranŋa. Sujudi ngiran kiɲi an sujudi. Tayyanta na wasa kan na salamu alaikum. Amma salli wa, a ga na nga sallati, amma salli wa. Ma kundu he. Amma ti wutunde wa sa'atun. Yuruwaye wa fi takbiri. Kabari yenda ga yendi fi rafu'i. Wurugu yendi minha. Gelli Qur'ana xaranŋe sujudiye. Amma tanga na sujudini an do kabari ye ke ɲanka. Ma ke ɲanko. An girinten xa. Kabari ye ke an da ngiri ya ba an da maxa giri ba, yuruwaye wali. Yuruwaye ŋurani kandiya, a ga linganda an do kabari an da ngiri. A ga ma linganda an da maxa giri. Wa in kabbara. Xa ga na kabari wori fa huwa ahabbu. Ken ɲan xana ŋunde ilayna, kato kumbali gan koy. A ga na ar kabari ye ki ga na giri wone. Maliki mo jabinda ken ɲa sugandi. Wa yasjudu hamman. Sujudi ye ke sere ŋa sujudini qara'aha. Sere be ga da xara fil faridati, farlan callendi, wan nafilati, a do nafila noxondi. An ga salli soron kaane. Walla an baane ga salli farlan calle ba nafilan calle, an ga na kiɲe sujudi ŋiranŋa. An joji de ɲa, xallu jabi wa jahara imamu sirriya. Gilli gundo ɲa ga na yi, almami na bange. Salli hanan calle ŋa ta a gundene ya. Ke ta an ken da Fatiha xara, an ga na xaranŋe ngunda. An da sujudi ngiran xara, an ga na daga sujudi kunda, amma bangandi, ya simana an munguwa. I maxa daga ti subhanallah, salla ke noxon di. An na bangandi ɲa. Bange ŋa na yi kuna ken, xalas. Wan nafilati, a do nafila noxon di. Wa yasjuduha man, sere ŋa sujudi ye ke debarini, qara'aha, be ga da xara, ba'da subhi, subuhan callen palle, ma lam yusfir, gelli kiyen bakke ŋa ma tindo. Be ga na Qur'ana xara, an ga to sallen ta subuhan callen palle. Na hedan ta subuhan callen palle. Ken bakati hay kiyen boguraɲa. Xa subuhan ga na salli batte be di kiyen ma kiye bakke. An ga na sujudi ngiran xara, Allah wa sujudi. Xallu jabi wa jaja janajatun wa sujudu tilawatin qabla isfarin wa isfari. Badin callen daga subuhan callen palle, kata kiyen ga bak. Badin calle, Qur'anan xaranŋen calle, a daga xa na dabari subuhan callen palle, kata kiyen ga bakka. A do laxan jaran callen palle, kata kiyen ga rono dumbu dumbu yen. A ga ha kon, wa ba'da al-asri, a do laxan jaran callen palle, ma lam tasfarru shamsu, gelli kiyen ga maro dumbu yen. Kiyen ga ro dumbu dumbu yen ni ta, an ta xa daga nan ka salli, ken be ta ke ta, Allah haqqati kabanten noxo. Babun kara, xara sike. Wala sujudu sajdata, an ta sujudiyen sujudini, fi tilawati, Qur'ana xaranŋen noxon di, illa ala wudu'in, ma salliji ŋa na ɲa maxa, yukabbiru, a wa kabariyen dabarini, laha, sujudiye ke danŋa ni, wala yusallimu, xa maxa salamu aleykum, wa sa'atun, yurwaye wa, fi takbiri, kabariyen noxon di, fi rafu'i, gillen noxon di, minina, gelli kabariye ke yi. Wa in kabbara, a gella ga na kabari kuna, fa huwa, an da kabariye ke wari de, ahabbu, ken ɲan xanunta, ilayna, katugu maligan koy. Wa sujuduha man, yemmi ŋa sujudiye ke dabarini, qara'aha, a ga da xara, fil faridati, farlan callen noxon di, wan nafilati, a do nafilan callen noxon di. Wa yasjuduha man, yemmin xa wa sujudini, qara'aha, sere be ga na xara, ba'da subhi, subuhan palle, ma lam yusfir, kiyen bakke ŋa ma tindo. Wa ba'da al-asri, a do laxan jaran palle, ma lam tasfarra shamsu, gelli kiyen ŋa ma dumbun dum.